Juste après l'émission, donc, Doré la fé in ti funky avèk Ego, kan mèm, hein. Té magnifique. Voilà. Vraiment, té magnifique. Donc, magnifique. C'est ça, ces moments de grâce, tu vois. J'ai envie de les appeler comme ça en fin d'année. Voilà. Bon, en tout cas, l'année prochaine, la résolution pour le Tropicana Live Tour, enfin, la résolution, plus de folie. Non, non, mais l'évolution de Tropicana Live Tour, les amis, donc, plus de folie, mais aussi la tournée officielle de Tropicana Live Tour, donc, dimanche, pas dimanche, Oui, dimanche 12, oui, tout à fait. Nous allons à Paris dimanche 12, tout à fait. Merci pour la surprise et le cadeau, Dany. C'est très gentil. Nous, c'est vraiment, ça nous touche profondément. Non, c'est pas le dimanche 12 d'ailleurs, c'est le mois de septembre. September. Le mois de september, donc, Ton mot que tu arrives pas à prononcer, là. Non, c'est september que je prononce. Septembre. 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 Oui, voilà. Mé ou di pa septembre, ou di septembre. Septembre. Oui, septembre. Ou di pa septembre. Septembre. Voilà. Voilà. Faudra nous faire le jeu, mais il vient d'avoir une idée, faudra nous faire le jeu articule, justement, le 12 janvier. C'est bien ça. Ouais. Moin, i zèn pa moin, je peux articuler. Ah, d'accord. Donc, ou insinue ke mi gingn pa articuler, quoi. Tout à fait. C'est bien. Je n'insinue pas, je confirme. Tu sais que j'aime bien t'embêter, Dany. Non, t'aimes me faire, voilà. Non, t'aimes me faire, arrête. Ouais. Ça me vexe. Ça te vesque ? Oui, ça me vexe. Ça te vesque. Voilà, donc jette pas la pierre quand même. Jette, bah, nou jètera pa la pièr. Non, jette pas la pierre. Bon, jette pas trop la pierre quand même sur moi, hein. Mi lé oblizé pa jèt la pièr. Non, parske mi èm bien jèt la pièr dsi ou, an fèt. Non, mé jette pas trop. Non, mé apré, su ki mi jèt, moin ? Bah non, bah pas trop loin quand même. Bah, dan lo. Oui, si ou vé, dan lo. D'accord, ok. Dan lo, lé bon, alor. Bon, en tout cas, ce soir, donc, nous n'aura... C'est du grand n'importe quoi. Oui, effectivement, Dini, ça devient... Aswar, nou néna Yèm Anou. Ouais. Hein ? Tu yèm amoin, toi ? Mi oblizé réponn. Na tro de témoin. Vas-y, est-ce que tu yèm amoin ? Mais oui, zot i yèm, Dany, voyons. Ah, c'est gentil. Mais on va refaire ça en radio. Enfin, en télé. En télé, lé bon. Oui, parske néna la tèt avèk, ou vé dir, sé sa, hein ? Oui, voilà, moin, mi gingn fé in zoom. É, ou la poz amoin in késtion. Oui, té, ou gingn fé in zoom. Té, est-ce que cet enfant n'est pas un ravageur ? É apré, li rod poukosa mi ravaz ali. Té, té, té. Oui, moin, zot i yèm atoi. Oui, non, mé moin, mi té vé domann aou. Mon kafrine, zot i yèm. Oui, mi yèm, quand tu n'es pas là. Nous sommes désolés, nous devons arrêter cette émission. Ça devient du grand n'importe quoi. Mon kafrine, zot i yèm, quand tu n'es pas là. Erreur système, erreur système. Et ça, c'est Miguel avec Émilie Ivara. Je l'ai reconnu quand même, hein. Ben oui, bien sûr, tout à fait, bien évidemment. Mais ou 2024, koman ou dan la radio ? Koman ou la trouvé out lané ? Ah, moin, mon lané, super. Ah, la mont an grad. Ah, la mont an grad, la glow up, comme dit bann marmay, la glow up. La mont an grad, en tout cas, nou la reçu des super, mais des super artistes depuis quand même pas mal d'années, hein. Donc, nou mont an crescendo, c'est ça, c'est ça. Mais surtout qu'en plus, cette année, nou lé établi maintenant, même jusqu'en Guadeloupe, oui, les Antilles, effectivement, donc à la télé, donc, pour les Antilles, effectivement. Et là, donc, ce soir, pour clôturer l'année 2024, d'ailleurs, ce soir. Oui. C'est super, ça. Oui. Ah, mi èm bien zot morso. Oui. Ah oui. Shant in kou ? Non, mi gingn pa shanté, moin. Ouais. Hein, voilà. Ou fé l'intérésan. Non, mé mi èm bien kan i di amoin téléfone amoin, tout sa. Oui, ben, shant. Non, mé na tro de konkèt, défoi, i ékout amoin, tu vois, donc, non. Mé lé pa grav, sa. Ah, ben non. Ben, apré, banna va zèt la pièr su moin, hein. Ben, lé pa grav osi, sa. Non, mé apré, va mont in mir pou moin, hein. Mé, ma di, lé pa grav, lé pa grav. Non, mé tout lé pa grav pou ou, mé bien sir, tout lé pa grav tan k'ou shant. Non, mi èm pa shanté, moin. Mé aou ki shanté ? Ou vien shanté. Ben non. Si, ou vien shanté. Sété pa moin la shanté. Sé tout frèr jumo, oui. Sé sa, ou la fé mon frèr jumo, lé parèy. Oui, ben oui. Té zanfan la. Hein, mi di pi rien. Non, mé di pi rien. Bon, tout à l'heure, donc, néna le jeu lutin par SMS au 70 10 à gagner, donc, ce soir, donc, un bon de cadeau de 30 euros chez Anal Parfum. Donc, le dernier tirage au sort. Ouh là là, non, alors, c'est Anal Parfum. Yeah. Parfum. Yeah. Allez, articule. No. Donc, Anal Parfum, donc 30 euros. I èm pa, koi ? Si, mais c'est juste pour ravazé. Ah, d'accord, ok. Donc, tout à l'heure, et néna 1025, non, pas 1025 euros, donc le jeu démarre, Voilà, va fine ariv an 2025. Ou èm tro larzan. Néna 1000 euros à gagner ce soir, non pas 1025 euros, mais 1000 euros à gagner ce soir, donc en envoyant le mot chance. Ou la anlèv 24 euros dedan le 1000. Ou la anlèv le 24 euros. Non, c'est 25 euros en plus. Moin la anlèv 25 euros. Mé lé 25 euros la parti avèk ou, an fèt ? Ousa ? Je sais pas. Ah, lésans na poin, épi ? Ah, bah oui, bah, c'est ça. Bon, 1020, c'est 1000 euros à gagner ce soir. Perdrais-tu tes mots et le cours de ton histoire ? Est-ce que j'arrive toujours à te ravager comme ça ? Ah, c'est trop génial. Est-ce que l'enfant n'est pas trop fort, s'il vous plaît ? Si, c'est ça, c'est ça. C'est ça. Bon, ça sera tout à l'heure, les amis, en télé. Donc, le jeu lutin, si zot i vé participer, donc c'est maintenant. Zot i anvoy lutin par SMS au 7010. Donc, le mot code, c'est sapin. Donc, dernier tirage au sort ce soir. Donc, nou apèl azot en direct. Et puis, donc, néna un séjour à gagner à l'hôtel, Jenny ? Oui, c'est ça. Victoria ? Oui. Non. Si. Non. Non ? D'accord. Ok. Si, c'est ça. En plus, ou fors amoin regard mon lékran. Té, oui, néna un séjour à l'hôtel à gagner, Victoria, plus petit déjeuner inclus, en envoyant séjour par SMS au 7010. Néna trois testo. Mi di bien testo. Juste pour embêter l'animateur, c'est pas texto, mais testo. Na trois testo é an fin de kont, bin, kan zot i anvoy, nou voi si zot i gagn. Mé partisip, marmay, partisip, parske sé dé kado tout lané. Sé pa ke a la fin d'ané ke nou ofr bann kado konmsa, in. Ah, nou, nou lé zénéré, nou, nou partaz toujour. C'est ça. Bon. Toujour, toujour. Moi, ce que mi propoz d'ailleurs, Jenny, oui, c'est qu'on fait une petite pause musique en radio. Allez. Nou revien dans un instant à la télé. C'est parti. Bon, sa sé mi dédikas sa pou toi. Yeah. Dans l'Ouest. Kréol FM. FM. C'est exotique. Dopi nou dé lé ansanm, on diré ma pou révé. Moin la trouv in boug zanti, toultan atansioné. Ke se soi pou kous ou koifé, li di amoin vien pran son kart gabié. Anfin, in kaf la pa pèr mont son kalité. Le matin, ou gard amoin, ou ri, ti di amoin mon Kafrine, bone zourné. Ah, mon chéri, i fo ti di amoin ton sekré. Oh, oh. Mon Kafrine, je yèm. Oui, mi yèm. Kan ti lé pa la. Oté kosa sa té. Mon Kafrine, je yèm. Mi yèm. Kan la poin pèrsone pou siki la moin. La pa pou sa pa voir, mi donra pa té laféksion parske mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la, mon Kafrine, je yèm. Oui, mi yèm. Kan ti lé pa la. Oté kosa sa té. Mon Kafrine, je yèm. Mi yèm. Kan la poin pèrsone pou siki la moin. La pa pou sa pa voir, mi donra pa té laféksion parske mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la. É mon kaf, alon bat karé. Inkièt pa, Kafrine, mi atann atoué la kaz. É moin la trouv in zoli soulié. Si ti vé pran mon kaf gabié. É mon kaf, alon bat karé. Inkièt pa, Kafrine, mi atann atoué la kaz. É moin la trouv in zoli soulié. Si ti vé pran mon kaf gabié. Alon donk. Dopi nou dé lé ansanm, on diré ma pou révé. Moin la trouv in boug zanti, toultan atansioné. Ah bon alor ? Ke se soi pou kous ou koifé, li di amoin vien pran son kaf gabié. Hein, hein. Anfin, in kaf la pa pèr mont son kalité. Sa, voilà. Le matin, li gard amoin, li ri, li di amoin. Kafrine, bone zourné, hein. Ah, mon chéri, i fo ti di amoin ton sekré. Oh, oh. Mon Kafrine, je yèm. Oui, mi yèm. Kan ti lé pa la. Oté kosa sa té. Mon Kafrine, je yèm. Mi yèm. Kan la poin pèrsone pou siki la moin. La pa pou sa pa voir, mi donra pa té laféksion parske mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la, mon Kafrine, je yèm. Oui, mi yèm. Kan ti lé pa la. Oté kosa sa té. Mon Kafrine, je yèm. Mi yèm. Kan la poin pèrsone pou siki la moin. La pa pou sa pa voir, mi donra pa té laféksion parske mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la, mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la, mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la, mon Kafrine, je yèm. Kan ti lé pa la. Kréol FM. Kréol, Kréol FM. zot dépi mo zanfan. Karavane baté sa fé moin mazine nou lé tan lontan. Tout fami ansanm otour in laflam ti pé mèt la gam. In sansasion fé moin médité ki transpèrs mon nam. Nou ti sant séga dan gro la mèr, malgré la mizèr, oui, nou ti bien fièr. Pa ti na ras, pa ti na koulèr, sa ti fé plézir pou lé kiltir. Baté ravane, donn nou la gam, vini nou dansé, mésyé, madam. Li mari ni sa ke nou tou ansanm, nou sant ankor lo sa réfala. Ti lé o la é lolo, o lo la é la é la la la. Ti lé o la é lolo, o la é la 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 la. Ti lé o la é lolo, o lo la é la é la la la. Ti lé o la é lolo, o la é la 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 la. Vibrasion séga fé amoin dansé, vibrasion séga fé amoin frisoné, vibrasion séga. Sa mèm ki mo kiltir, mo fièrté. Vibrasion séga pa pou abandoné, si bizin kanpé, mo pa pou kilé. Vibrasion séga. Sa mèm ki mo kiltir, mo fièrté. Parol granmama kan li rakonté lèr séga ti zoué. Granpapa pran ravane, baté fé lékèr, bann zis anvi dansé. Bann zistoir lontan lèr li rakonté, larm dan son lizié. Sa oui li rapèl ki son granpapa ti in batèr séga. Zot ti sant séga dan gro la mèr, malgré la mizèr, oui, zot ti bien fièr. Pa ti na ras, pa ti na koulèr, sa ti fé plézir pou lé kiltir. Baté ravane, donn nou la gam, vini dansé, mésyé, madam. Li mari ni sa kan nou tou ansanm, nou sant ansanm, nou sa réfala. Ti lé o la é lolo, o lo la é la é la la la. Ti lé o la é lolo, o la é la é la la la. Ti lé o la é lolo, o lo la é la é la la la. Ti lé o la é lolo, o la é la é la la la. Bonsoir Jenny, bonsoir tout le monde. Bonsoir Dani, bonsoir. Koman zot i lé ? Ah, nou osi, nou lé kontan resevoir azot. Merci pour l'invitation. Avec plaisir. Dirèk konmsa, Jenny. Ben, bien sûr. Ah, ou may pa, ou. Non, may pa, cash dirèk. Ben, c'est bien, c'est cool. Merci Jenny d'avoir lancé l'émission. Et c'est cool. Avec plaisir, je t'en prie. Merci François, en tout cas, pour le direct à la télé jusqu'à 22 heures. Bonsoir François. La dernière émission de l'année 2024. Yeah. Et puis on entame avec 2025 qui arrive à grands pas. C'est ça, c'est bien, tu sais compter. Oui, bah, fo mi voir konbien konkèt fo mi konté osi, koi. Hein, Denis ? Ah là là. La désiné, i fé blok la tèt. Bon, mi kroi ke zot i koné, hein, li, koman li fonksionn, mi désine pa zot le pèrsonaz, hein, voilà. Pou sak i koné pa, évidaman, Dani i repran lé parol dé shanson de nos invités é li kal sa in ti pé partou dan le bann konvèrsasion. Voilà, sé sa. Mé bon, mi pans zot i koné, tout konm zot i koné ke mi èm bien ravaz Dani. Oui, sé sa. Mèm si li lé pa méshan. Non, Non, mé tanzantan, fo pèrd. Sé pou pèrd. Ah la la, sa i lé, lé reparti. Li la pèrd amoin, bien sir. Ah bah ça, oui, ça c'est cool. Non, on plaisante. Bon, en tout cas, Jelly, la dernière émission de l'année 2024. Oui. Et d'ailleurs, néna dé kado, donk nou revien dans un instant avec Ghislaine et Denis. Tout à fait. Néna dé kado à gagner ce soir. Oui. Kosa néna pou gagné aswar ? Mi koné pa. Koné pa ? Non. Ah bah. Si, mi koné, néna, koman, in séjour à gagner déjà pou komansé. Oui, mé le tirage au sort di Zélitin. Oui, di Zélitin, mé le Zélitin, la, i fo mi sa rodé ousa i lé. Bah non, mé mi afish à l'écran. C'est bon, c'est parti. Ah, chouette. Voilà, c'est bon. Voilà. Ah, quand même, donc, on a la flemme, c'est pas bon. Non, c'est pas la flemme, j'ai pas la flemme. C'est, il faut jouer. Pour jouer, il faut envoyer donc par SMS lutin. Marmay, zot i gingn lir konm moin, lé ékri desi zot lékran. Donc, lutin au 70 10. Néna trois textos que, voilà, que zot va devoir répondre pour pouvoir être tiré au sort, c'est ça ? Voilà, tiré au sort, donc zot néna 1 minute pour participer, les amis. Et puis, on entame le tirage au sort tout de suite. Allez, allez, allez. Le temps qu'on annonce azot quand même que ce soir aussi, néna 1000 euros à gagner. Oui, mé na poukoi anons lé kado du lutin ? Anons lé kado du lutin, avan anons le 1000 euros. Bah, mi yèm bien, moin, sur le sapin. Mé demoun i di, mi sa anvoy lutin, lutin, poukoi ke sa i gagn, hein ? Bah, néna. Sa i gagn, hein ? Eh, tilapia. Ah. Pou mont le mir. Non, pou mont le mir, pou zèt desi ou. Mi sa lans aou galé. Voilà, néna in... Sa zèt aou la pièr, hein. C'est bien ton français. Mi sa zèt aou la pièr, le Paul é le Jacques. Ou vé ti Jacques ? Voilà, mi pé fé jeu de mots konmsa lontan, ou koné. Alors, ça, c'est uniquement, nou lé la fin d'année, le 12 janvier, mi vé pa voir les amis. Le 12 janvier, mi lé burn-out. En plus, honnêtement, arrête, sé ou i angèt le burn-out. Allez, c'est parti, mi fé tirage au sort parce que 1 minute la fini. C'est parti. Sérieux ? Bah oui, bah oui, le temps de causer. Allez, c'est parti, nou fé in tirage au sort é nou sava du côté du standard. Let's go. Et on appelle ce soir une personne du côté de Saint-Paul, elle s'appelle Marie-Thérèse. Participation le 15-12. Tu te rappelles de Marie-Thérèse avec Les Inconnus ? Non, je sais pas. Ah, si tu te rappelles, moi je sais Marie-Thérèse. Alors, Marie-Thérèse. Marie-Thérèse, es-tu parmi nous ? Fé in séans de spiritisme, té la, té ? Dani, ça va pas ou quoi ? C'est moi, hein. Alors, Marie-Thérèse. Bon, marmay, rapèl azot kanmèm, kan zot i partisip konmsa, gard zot téléfone à portée de main, s'il vous plaît, mèt su sonnerie. Allô ? Ah non. Non, lé su messagerie. Messagerie. Allez, c'est parti, nou apèl une autre personne tirée au sort. S'il vous plaît, mèt zot téléfone à charger, gard, mèt su sonnerie, s'il vous plaît. En plus, nou apèl à l'avance, d'habitude, c'est 20h30. Ah ben, c'est ça, banna té pa pré. Allez, c'est parti, nou apèl Nathalie. Nathalie, du côté de la Plaine des Palmistes. Nathalie Chocolat. Eh, mi trouv in shanson pou shak. Oui, fo pa alé èk sa, an fèt. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alors. Ben, ma lans le shanson, mé ou la pa réazi. Nathalie Chocolat, oui, de Benjam, oui. Ben oui. Mé ou la pa réazi kanmèm. Pour la peine, tu auras de la vanille. Je sais. Bon, si ça répond pas, moi, ce que mi fé d'ailleurs. Nathalie Hub. Ah, quel dommage. Bon, si ça répond pas d'ailleurs, quel dommage pour ce soir. Oui. Mi lans in défi ce soir, les amis. Le premier appel sur le standard. Mi di bien tout de suite, le premier appel, il repart avec le bon cadeau. Le cadeau. Oh, marmay, appel, le numéro standard 06 93 488 996. Mi répèt, 06 93 488 996. Le premier appel que, ben, que nou dékrosh, sé li i gingn le bon. Tout de suite. É kosa i gingn ? Maintenant, ben, un parfum, les amis. Ousa i lé le rès ? Pas le reste. Ben, bien sûr, i mèt parfum. La di, oh, i fo le palèt banana, i fo le coiffure en bombe, oh là là. La di, mèt ton soulié, nou pa, sinon sa, sé le châtiment. Non, ou rekoné pa mèm. Non, mi koné pa. Touch ta nénène. Oui, té mon noir, é sérieux, hein. Bon. É d'ayèr, si zot i rekoné, zot la rekoni le shanson, di Dani, sé koi, s'il vous plaît ? Oui, di amoin. Parske mi lé vieux, hein. Parske, ah, li la rès su Benjam. Non, mais t'as vu mes cheveux, t'as mes cheveux là, c'est bien. Bon, en tout cas, mi salu Floria Coiffure du côté de Sainte-Suzanne. Coucou, Floria Coiffure. Voilà, avec ma nouvelle chevelure. C'est bien. Oui, du feu de Dieu. Ouais, c'était comme ça à Paris, hein. Cave d'Ophé. C'était volcan, quoi. Allez, bon, nou balans la bande-annonce, les amis, pour ce soir. Et nou balans le clip de Dangerous. Et nou revient avec nos invités de ce soir. Mais tout à fait, monsieur. C'est bon ? Oui. Avec le face-à-face. Oui, c'est bon. Et allez, à tout de suite sur Télé Kréol et Kréol FM. Ma pran su moin, ma tout sakrifié. éséy aprann kisa ou lété. Mé malgré sa, rien i fé. Mé malgré sa, ou rapèl konm avan. Ou la détrui tout sak nou la konstrui. Ou pé demann amoin pardon. Tout sak nou la véki, sé du pasé. Moin ki pansé koté le bon, ou la manti amoin san aré. Konbien foi ou la di amoin, bébé, mi va shanjé. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour, en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Nou néna in lémisyon spésial pou le dimansh 12 janvié. Dan zot télé, retrouv anou su Télé Kréol, dan zot radio su Kréol FM, avèk la team o konplé, Tropical Night. Mèrsi bonpé. Oubli pa la dat, kal la dat pou nou. Prézèrv zot fami, santé, amour, bonèr, é retrouv anou le 12 janvié avèk lékip pou in moman de foli an dirèk, live. Nou di azot o 12. Ma fé for pou m siporté. Pa janm douté de santiman nou, mèm si ou alé. Pa vlé ou shanjé lanmour ke ou gingn dan kèr pou moin. Avè'w map marshé, ann protézé lanmour, parske ou son kado. Avè'w map marshé, ann protézé lanmour. Sa linité ki nou néna la, nou rishès ki nou érité, fodré pa pèrd li. Sa ki nou lé, sa nou fierté, sé nou lidantité. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou lé, sa nou fierté, sé nou lidantité. Wayo, wayo, wayo. Sorry, oh baby, sorry. Sorry, oh baby, sorry. Tout se tan ke nou la konsakré, nou gard tousa la parti an fimé. Na dé shoz ke mi pé pa pardoné. Non. Ma pran su moin, ma tout sakrifié. Ma éséy aprann kisa ou lété. Mé malgré sa, rien i fé. Ann sora pli konm avan. Ou la détrui tout sak nou la konstrui. Ou pé demann amoin pardon. Tout sak nou la véki, sé du pasé. Moin ki pansé koté le bon, ou la manti amoin san aré. Konbien foi ou la di amoin, bébé, mi va shanjé. Zordi mon kèr lé fatigé. Fatigé, fatigé. Mon kèr lé fatigé. Mon kèr lé fatigé. Demoin ou la pran tout. Pran tout. Fo mi pans amoin in kou. Pans amoin in kou. Fatigé, fatigé. Mon kèr lé fatigé. Mon kèr lé fatigé. Demoin ou la pran tout. Pran tout. Mintnan fo mi pans amoin in kou. Fais semblant d'être heureux, mais c'est difficile sans toi. Souris à tout le monde, mais j'ai de la peine au fond de moi. On m'a dit qu'avec le temps, tout ira mieux. Mais j'ai l'impression que sans toi, le temps s'est arrêté. On ne pouvait pas continuer ainsi. Je t'ai tout donné, toi tu as détruit. Mon cœur en milliers de morceaux. J'essaye en vain de recoller les morceaux, mais en vouloir qu'à moi-même, j'ai fait passer tes problèmes, ton bonheur avant les miens. Les sentiments, ma vie, pour toi, je les ai mis de côté. Pour au final, dis-moi ce que j'ai récolté. J'ai essayé notre relation, j'ai tout donné. J'ai tout fait, tout fait. Ann sora pli konm avan. Ou la détrui tout sak nou la konstrui. Ou pé demann amoin pardon. Tout sak nou la véki, sé du pasé. Moin ki pansé koté le bon, ou la manti amoin san aré. Konbien foi ou la di amoin, bébé, mi va shanjé. Zordi mon kèr lé fatigé. Fatigé, FM. Écoute Awa. Allez, de retour sur Télé Kréol et Kréol FM avec Jenny. Tout à fait. Et nos invités de ce soir avec Ghislaine et Denis. Ça va toujours ? Ben, moi, ça va, ça va toujours, hein, un peu stressé, mais ça va, hein. Non, strès pa, inkièt pa. Nou manzra pa ou. Les auditeurs, les auditrices non plus. Allez, mi lès à toi, Jenny. Tu laisses à moi ? Bon, bah, allez, bon, mais ça va, alors, au revoir. Mais bon, au revoir. Oui, bah oui, c'est le moment du face-à-face, évidemment. Et après, il y a l'épopée imaginaire. Exactement, avec Dany. Yeah. Yeah, baby. Et oui, et donc, du coup, ben, Ghislaine et Denis, zot i koné in ti pé koman i fonksionn ou pa le face-à-face ? Èske zot la déza antandi parlé dan lémision ou pa ? Pa tro, non. Pa tro ? Nou koné pa kèl sos nou sa manzé la. Mon Dieu Seigneur. Moi, c'est le version le plus gentil. C'est l'épopée imaginaire après que lé in ti pé pli konpliké. Sa fé pèr azot, hein ? Voilà, non, moi, en fait, l'objectif là, c'est poz azot une dizaine de questions. Donc, zot dé sa réponn, chacun de son tour. Le principe, c'est les 10 questions ke mi sa pozé, c'est des questions zot i doi réponn au tac au tac. Sauf que nou la konstrui les questions de sorte que zot lé oblizé de réfléchir. Donc, c'est le petit piège. Jusqu'à quand ? Ben, jusqu'à zot la fini réponn, en fait, hein, na 10 questions. 10 questions, mais fé vit, i fé vit, Denis, afol pa, inkièt pa. Après, à savoir que de toute l'émission, zot néna le droit à un seul joker. De dire, je passe mon tour. Lé bon ? Ok, ok. Ah, mèm pas mon tour, sa. É na poin le droi, é na poin le droi di tout parèy. On est bien d'accord, hein ? Ouais. Surtout que, bien sûr que c'est madame i sa réponn en premier, évidemment. Donc, on a le temps de réfléchir, mi pans, hein ? Donc voilà, c'est parti, est-ce que zot lé pré ? Ben, nou na pa le choix, on dirait. C'est ça, nou fé in so a lélastik. Nou fé in so a lélastik. Paré. Lé bon ? Allez. Paré, pa paré ? Paré. Allons. Alors, première question. S'il y avait une chose ou une personne qui manquerait à zot vi, ce serait qui ou quoi ? La prochaine fois, nou mèt in buzzer, nou voi kisa i réponn an premié. Joker. Ah ! Ou na pi le droi joker, i vé dir ke kan ou fé l'épopée imaginaire la, ou gingn pa shap lé may, ou koné ? Pourquoi c'était pendant toute l'émission ? Ah, ça, c'était pas prévenu, ça, hein ? Si, ma di, ma di, pour les 10 questions. Non, ma di, mèm an déor de lémision, ma di, la, ou néna in joker pou tout lémision. Bon, shap pi alor. Allez. Ah ouais, c'était à Denis. C'est quoi la question ? Vous pouvez répéter la question ? Oui. Alors, c'est, s'il y avait une chose ou une personne qui manquerait à ta vie, ce serait qui ou quoi ? C'est ma maman. Oh, la meilleure réponse de l'univers, de l'humanité. Voilà. Question 2. Si un jour on décrète l'interdiction de la musique, quelle serait votre réaction ? Koman zot i réaziré ? Ben, mi kroi ke ma sra dan l'illégalité parske ma kontinié toujour fé la mizik. Magnifique. Pour le plaisir de nos oreilles, s'il vous plaît. É ou, Denis ? Moin osi, sa lé dan le san é... Ou la di in foi, hein, moin osi, hein. Pa dé, hein, li di tout de suite. Pa dé. Oui, mi lès aou kontinié out fraz. Voilà, ben, koman, voilà, ben, i fo... Dan l'illégalité. Nou, nou yèm sa, i fo... Sé zot vi i koul dan zot vèn. I fo nou fé, ouais. Alor, non, mé on est bien d'accord. Ben, mi sré dan l'illégalité avèk zot, hein. Sa, i fo konèt, hein. Ouais. Ensuite, question 3. La dernière fois que zot la pleuré, de joie ou de tristesse, hein, peu importe, c'était quand ? I remont a lontan, on diré, parske la, ma na pa de souvenir. Lé vré, an plis. I fé bizar, hein. Sé dé késtion nou poz pa, nou, an règ zénéral. Kan nou plèr, nou plèr. É ankor, si nou plèr. Mé ouais. Sé pou sa ke nou poz se janr de késtion. Ah, moin, mi koné kan li la pléré dernié kou, mé moin, mi koné pi koman la pléré. É ou koné kan sa la pléré dernié foi ? Non, lé ra, lé ra i plèr. Franshman, té, non, ma na pa de souvenir, donk sa vé dir ke na trè, trè lontan. Na trè, trè lontan. Soi moin té pa tris, soi moin té pa érèz. Ou té suiv le shemin de la vi, voilà, tout sinpleman. Voilà, non, pa de souvenir. É ou, Denis, donk, ou rapèl ou kan sa dernié foi ou la pléré ? Si ou rapèl pa, madam i koné, hein. La pa lontan, pétèt pou la mor d'in ami, ouais. Oh. Ouais. Oté, ma oublié. La ou lavé pléré osi. Non, mé lé pa grav. Lé vré, an plis. Lé pa grav, ben oui. Non, mé konm koi, défoi, kan la fine pasé, ou di, alé, nou avans. Oui, ben oui, voilà, ma pu pansé a se moman trè tris. Eh ben, konm koi, hein. Bon, an tou ka, prézant azot tout mé kondoléans kan mèm, hein, parske lé kan mèm in sitiasion kan mèm asé inportan pou zot, mi voi lémosion la dan zot zié, shakinn la. Bon, alor, késtion suivante, sans transition. Si tu pouvais effacer, si zot té gingn éfas in ané de zot vi, sré lakèl ? 90. 1990. 1990 ? Ah, oh. In lané pou éfasé. Joker. Ah, ah, ah. Ça y est, le deuxième joker lé tonbé. Donk, sa na pi le droi de joker de la soirée, marmay. Ouh là là, sa va èt dir. É Dani la shèk sa. Bon, mi kontinié. 90, ou vé tann aou alor ? Non. Non. Ok, donk 90, point, c'est tout. On avance. Alors, du coup, question numéro 5. Quelle est la plus grande leçon dans votre vie ke zot la apri ? Qu'il faut réfléchir des fois avant de parler. Tourn la lang sèt foi dan la boush, hein. Voilà. Aou, Denis ? Qu'il faut respecter son prochain. Kom ou rèspèk aou mèm. Oui. Fé pa out kamarad sak ou èmré pa i fé aou. Oui, exactement. Voilà, nou lé bien dakor. Ensuite, question numéro 6. Si zot té gingn shanj in afèr dan le monn, ce serait quoi ? Les violences faites aux enfants. Ah oui. Sèt-la, moin noré shanjé. Ouais. Parske banna lé inosan, la pa demann rien. Té, nou lé bien dakor, hein. Aou, Denis ? La guerre en Ukraine. Té, mi di aou, té, sa lé fatigan vréman, sa, moin. Tié tro demoun. Ah, té, é tout sa pou koué ? Larzan. Le nèr. Le nèr. Le nèr, marmay, le nèr. Ensuite, question numéro 7. À qui zot i èmré dir pardon ? Zot na le droi di pèrsone, hein. Ou koné, na défoi la, kan ou di pa pardon, la pa anvi di pardon la, parske souvan i di, oui, fo dir pardon, fo pardoné, machin é tout. Mé na défoi, mi dézolé, na demoun i mérit pa di pardon. Arèt dékoné, non. Ah. Si, noré pétèt in pèrsone ke, oui, bin, mi sitra pa de non. Dakor. Mé noré in pèrsone ke mi èmré bien dir pardon, oui. Dakor, ok. Bon. Nou rès su... Ah, ou shap lé may bonpé, oui. Voilà, dopi talèr la, na poin joker, i trouv le filon. I rant tro dan mon intimité, si mi di sé ki. Oui, non, mé lé normal, mé mi vé dir, mé néna in pèrsone. Ou la trouv in taktik, ou la réponn out késtion, voilà, mé ou la pa donn de présizion. Voilà. Aou, Denis ? É zot pa moin le mèm nafèr ke li, hein. Non. Di aou tout de suite, hein. Té, mi ravaz ali. À mes enfants. Ah, aux enfants. Ouais. Oh, c'est beau ça. Té, konbien de paran i gingn demann pardon zot marmay ? Bon, Dani, ma pèrd Dani. Voilà, lès tonbé, hein. Mi pé mèm pa konté dési le co-animatèr, lé pa posib. Donc, du coup, ensuite, question numéro 8. Quel serait votre plus grand regret ? Pardon, excusez-moi. Oh, beaucoup d'émotions. Quel serait mon plus grand regret ? C'est ça qui est magnifique dans l'émission. Oui. Lès Denis réponn, réfléshi an atandan. Oté. Non, mais inquiète pas. Té, lé rish an émosion aswar, mi jur. Té, ouais, c'est ça, c'est ce côté humain. Nou na tandans a kroir ke lé zartis lé la, i zèr, machin, i klak dé doi, é an réalité, la, nou sé dé zèt zimin, an vré, hein. Nou néna in, ah, nou néna in kèr, hein. É i paré pa konmsa, hein. Alors, quel serait votre plus grand regret ? An fin de kont, nou gingn pa èt fo, nou lé vré, donk, sé sa, i poz késtion, fé èksprè. Ma di azot, sé pa moin la fé lo bonn késtion. Voilà, donk lé konpliké. Quel serait votre plus grand regret ? Moi, personnellement, serait, elle a dit serait, hein. Oui. De pas avoir dit oui, peut-être le temps que mes parents lé la. Si in zour la parti, mi koné pa si ma gingn dir oui ankor. Dakor, ok. Ok, oui, ok. Ou anvi dan kèl sans ? Mi kroi ke moin la konpri, oui. Voilà. Ah oui, Denis. Sé de pa pouvoir dir a sé paran, bin, k'ou yèm azot. Oh, trè for, an fin de kont. Bin oui, mi vé bien kroir aou. É nou néna rienk in pèr de paran, hein. Na poin 36 000, hein, nou lé bien dakor. Ensuite, si tu pouvais, si zot té gingn invanté in ékskiz, alor nou sort dan le émosioné, hein, voilà. La nou sa ramas mantèr. Ah, la nou sa ri, nou sa ramas mantèr mèm. Alor, si zot té gingn trouv in ékskiz absird pou pa fé in tash annuiyèz zot kaz, sré koué ? Ti la, mon vant i fé mal, mi sa toilèt. Ah oui. Ah, é la ou rès anfèrmé. La ou rès anfèrmé, in. La ou pran magazine, téléfone, tablèt, tout zafèr. Ou pran le gitar èk ou. Non, mé la mi gingn pa, la, madam, mal o vant. Oui. Denis, kèl sré out léskiz, ou ? Ma trouv linspirasion, lès amoin trankil. Ah, ben voilà. Y a pa d'èr, y a pa de moman, mé dézolé, la, néna linspi, la, mi gingn pa, la. An sort aou d'ot tash. Rouv le linz, la, ou gingn pa moin, la, mé dézolé, le linz sa moizi laba, an sort aou. La, i fo mi trouv in stilo pou ékrir. Mi sa rod in stilo. Mi sa rod in stilo pou ékrir. Ah oui. Koné néna in gro po d'stilo dovan. Non, mé mi rod in stilo, moin, la. Ben. Mi voi pa. Ensuite, dernière question. Du coup, si zot té gingn voyazé dan le tan é rankontré une version de zot plus jeune ou plus vieux, kosa zot té di azot, an fèt ? Kèl konsèy zot noré donn azot ? Plus jeune. Plus jeune ou plus vieux, peu importe. Ouais, mi pans ke moin noré di amoin, réfléchir avant de faire certaines actions pour pas blesser des personnes. Voilà. Effectivement. Faire peut-être l'action, mais autrement. Ouais. Voilà. En réfléchissant comment on peut respecter quand même l'autre en face. Voilà. Ah, ben oui. Denis. Di pa moin osi, hein. Si vous pouvez rencontrer une version de vous plus jeune ou plus vieux, quoi vous direz à cette personne ? Aou mèm, an fèt. Kèl konsèy ou donré aou ? Amoin ? Soit plus jeune, soit plus vieux. La ou voi aou, plus vieux ou plus jeune, kèl ou shoizi é kèl konsèy ou donn aou ? Dis-le. Dis. Moin, mi voi lé répons pou lézot, moin pa pou moin. Lé toujour pli fasil pou lézot. Kèl konsèy mi donré amoin ? Oui. Mé de kontinié de travayé, de bosé, de bosé. De bosé, de bosé, de bosé, zamé lashé. Bosé, bosé, larg pa zamé. Ouais. Bon, an tou ka, mèrsi. Mi ashèvra pa donn dé késtion bonus, mi kroi la fine asé moud poiv konmsa, mi dira pa koi. Ouais, lé késtion, sété koi don ? Késtion bonus, sa té di alor ? Alors, si ton alter ego comique pouvait te donner un surnom basé sur tes habitudes, lequel serait-il et pourquoi ? Sé, mi di aou, mèm moin la fé mal mon koko, mi vé gingn kranp dan la tèt. Mé ou sa, késtion la ou ? Dani. Ah, li lotèr. Non, pa moin lotèr. Sé vré ? Akiz pa lézot, sé ou mèm. Donk voilà, donk du kou, mi lès, an tou ka, mèrsi pou zot partisipasion, mèrsi pou otan d'émosion é de zot imanité. É mi lès azot ant lé doi krochu de Dani. É mintnan, fé plèr piano, hein. Non, nou sa ri in ti pé la. Ah. Nou sa ri in ti pé la. Parske moin, lé invansion, i fé dé. Mé nou sava in ti kou sur le 06 92 170 862. Un message de Maria. Bonsoir Dani, un gros big up pour Emanou. Joyeuse fête, continue zot l'ambiance, lé super. Jenny, gros bisous, big up Télé Kréol. Oh, gros bisous. Tienbo, larg pa. Nou larg pa mèm, nou lé la pou zot. Merci beaucoup. Merci à zot. Voilà, salut Maria, en tout cas fidèle auditrice de Télé Kréol et Kréol FM. Allez, c'est parti pour l'épopée imaginaire. Let's go. Let's go. Donk, mi sa rakont azot in istoir é mi sa donn azot troi propozision de répons. I fo zot i shoizi. Mé bon, fo zot i mèt azot dakor. Nou dé, nou na u in sèl shoi de répons ? Oui. Mé bon, ok, nickel. Bon, i tonm bien parske zis apré zot interview de se soir, zot i rant shé zot, trankil, zot lé kontan de lémision de se soir. É la, ariv shé zot, voilà, donk Denis i rékipèr son ti gitar dan la voitir, voilà. Li grat in kou son zié é li voi in sak, mé li koné pa si sé le sak de Ghislaine, donk li gard in ti kou é la, li trouv in sak kontenan 10 millions d'euros. Donk la, Denis i poz la késtion, li di, bon, Ghislaine, kosa nou fé avèk ? Èske nou apèl in konplis ? Donk la, mi donn azot troi posibilité de répons. Donk, kisa zot i apèl an promié é poukoi ? Mustapha Badi, Olivier Brique ou Samuel Henry ? Mèt azot dakor. Ah, i fo nou dé. Waouh, mé sé dé pèrsone koni alor. Ah, bah oui. Ah. Eh, ou na le droi ankor in afèr ke ma pankor itilizé, ou fine itilizé ou ? I mèt anou dan lanbara la, non ? Sé sa. La, oua, Dani, li vé zis fout la mèrd, sé tou. Non, non, sé zis in épopé imajinèr. Arèt, ah, ou vé fout la mèrd, ou vé fout la mèrd, ah. Eh non. Alor, kisa zot i apèl an promié, poukoi ? Ou fine itiliz out joker ? Ou fine itiliz out joker ? Li la pankor, li la fini ? Si, na pi de joker. Li la fini. Sé mor. Ah oui. Sé mor. Ah oui. Zot dé la fine itilizé. Alor. Ah, osi ? Ah oui. Mustapha Badi, Olivier Brique ou Samuel Henry ? Mon papa. Té. Mon zanfan. I apèl mon zanfan. Sé sa. Ah bon, li la konpri. Carte blanche. Ok. Super. Après avoir appelé, donc, sak, out zanfan, zot i désid de kashé le sak kontenan 10 millions d'euros dans un endroit secret. Malérèzman, sa ou koné pa, sé ke out zanfan lé a la zandarmri. Oté ! Oté, la, koman li lé sovaz. Atann, bah, ékout, voilà. Donk, bien évidaman, landroi ke li la shoizi, ke zot la shoizi, lé konpromi. É la, la polis i débark, é zot i rotrouv azot o tribinal. Kisa zot i shoizi pou défann azot é poukoi ? Troi posibilité de répons. Personnalité connue encore, moi, ici. Ouais. Alé. Donk, na dé, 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 dé. É apré, néna in sèl. Olivier Brique, Daisy oubien Alicia ? Alicia, sé ki ? L'Allemand. Ah ben, mi apèl Alicia l'Allemand tout de suite. Voilà, hein ? É d'ayèr, in ti clin d'œil parske èl lavé gagné Miss, ah, Miss Métisse. Voilà, sé sa. Notre magnifique Miss. Alor, la, donk Alice, i fé tout pou défann azot, mé i oubli in détay krusial. É la, zot i pèrd zot prosé. Dirèkteman. Purée, Alicia. Dirèkteman, zot i sava an prizon. Alor, avèk ki zot i partaz zot sélil ? Ah, sa, sé bien, bien, sa. Alé, alé, alé. Alor, é ou va èmé, Ghislaine, parske néna soi Eunice, donk li pèrd si pou pèrd, oui, Mélissa ou Steven. Oté. Oté, ah, oulala. Koman di, moin, lé zanti mésaz la. Ti voi, i mèt dézord osi, li. Ah, d'apré ou. Mi shoizi Eunice. Ok, super. Mi mèt in ti l'astérix kan mèm, marmay, hein, sé l'invention de Dany. Ah oui, oui. Donk, si banna i shoizi pa zot, pran pa la moush èk banna, pran la moush èk Dany, hein ? É li koné tout demoun la tourn dan le klip. Sé sa. Voilà. Eh, li la parti rodé. Ah, fé pa paradi laba, la. Lé for. Alé, dernière question. Zot néna droi a in kou d'fil pou organiz zot évazion. Dakor. Soi Stéphane Perrin, soi Dany, soi Jenny. Non, soi sé Rachel Rivière de l'association Atypique Boutique, oubien Karine Ligdamis. Pou fé nout évazion ? Ouais. Mé mi apèl ma fiy, moin. Voilà, sé li ki la, ah, voilà, sé li la réponn. Ah, ben voilà. T'as vu ? Ben, il y a une belle histoire quand même à la fin, hein ? Ah oui, ben oui. I rès familial. Ben oui, fo savoir, nou. La komans familial, i fini familial. É la blouk é blouké. Voilà. Voilà. Merci en tout cas pour l'épopée imaginaire pour ce soir. Là, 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 c'est bien, c'est drôle. Mais oui, c'était drôle. Oui. Super. C'est super. Nickel. Rien à dire. Bon, non, bah, le temps mi romèt amoin dé zémosion. Mon Dieu Seigneur, dizon, li la donn son vi. Non, mé mi èm bien, moin, de temps en temps, mèt le suspense ? Oui, mèt le suspense. Non, na pi de suspense, Dany. Nou koné aou tro. Na pi, na pi. Bon. Na pi. Ou la bien fouy partou, hein ? Ah oui ? Ah. Sa i fouy sa, alé, koman ? Mi èm fouiné, moin, mi èm bien, mi èm bien. In bon détektiv. Ah. Ben, non sèlman li fouine dan lé zafèr dé jan, mé an plis li fouine dan la tèt demoun, siouplé. Pa sèlman in térapèt la, hein ? Ah oui, mé alor, mèt térapèt. Ouais, non, sé mèt pratisien. Ah, excusez-moi, mèt pratisien. Voilà, c'est ça. Oui, merci. Excuse-moi, pardon, quoi. J'ai pas fait exprès, vraiment. Bon, Ghislaine. Non, mais tu déconnes, vraiment. Vraiment. Là, tu me fais honte devant tout le monde. Ghislaine, bon, tout debout. Ah là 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 là, Jenny, Jenny. Bon, le 12, quand même, ça va être, Quoi ? J'ai rien fait. Ça va être bien. Donc, Ghislaine, ke la ni prézant son tout nouveau titre. Oui, Seggae Bourbon. Alors, rakont anou in ti kou le Seggae Bourbon. Alor, Seggae Bourbon, kan zot i antann konmsa, zot i koné pa koi sa i di dan Seggae Bourbon. Seggae Bourbon, sé in medley des premiers titres à succès du groupe Aim Anou. Ah. Génial, sa. Konmsa, nou fé, an fèt, in, koman, pou lé jenn ki koné pa, finalman, i pèrmèt de tout dékouvrir an in sèl, an fèt. Voilà. Sa, i apèl sa in mash-up, non ? Koné pa, koné pa le mo la. Koné pa, moin, koné pa le mo la, mi sé pa. Sa, mi san moin sèl, mi san moin sèl. Denis, ou koné le mo la, ou ? In mash-up ? In mash-up. Hein ? In mash-up. Ah, dakor. Sé la mi fé ont amoin. Mi kroi té in mashèt. Non, sé moin, sé moin. Non, mé mi kroi té in mashèt. Mi koné medley, mi koné pot-pourri, mé la, oui, non, mash-up. Mé mi kroi sé dan le DJing i fé sa, mé mi koné pa non pli, moin. Ou fé sort amoin dé mo, mé Non, mé sé na dé mo konmsa, i ariv, fo pa, voilà. Apré, di mé lé, voilà, hein. Ou lé vié, oui, konplètman. Oui, sé sa. Sa, sé sir. Je comprends pas pourquoi tu en doutes. Voilà, sé sa. Voilà. É donk, ou la repri lé promié tit, donk, sur la shanson. Enfin, oui, voilà. Ou la fé in medley. Sé sa. Néna in moman déza ke mi voulé reprann. Ouais. Mé, bin, moin lété pa prèt, tou sinpleman. Ouais. Voilà. Donk, Denis la pri du tan kan mèm pou shoizi lé tit. Ma u kan mèm mon mo a dir. Parske na dé tit, sé moin la shoizi kan mèm. É se projé, i dat kan mèm de 2 an. Ah ouais, poukoi ou la tardé konmsa ? Bin, konm mi di aou, moin lété pa prèt pou shanté. Poukoi ou lété, Onètman. Poukoi ou lété pa, parske le... Bin, apré, sé dé morso ke moin, konm moin la rant dan Manou, moin lété ankor jenn kan mèm, é lé mo dan sèrtin morso, i fo intèrprèt sa avèk le kèr, avèk tout am. É du kou, bin, moin lété pa prèt, lé shoz la fé ke, bin, la pa sorti avan. É débu d'ané, bin, nou la komansé lanrozistroman, ke o dépar, lété parti pou in makèt. Té pa prévu pou fé ékout domoun, o final. Ouais. Sété parti pou fé in pé lé prestasion privé, tousa, voilà. Mé apré, mi di, bon, on diré le trik i pas kan mèm bien, lé jan i shant bien. Donk, bin, ma va sort le morso, mé avan de sortir le morso, ma prézant kan mèm le morso o prodiktèr de dépar, ke lavé lans le group Manou, ouais, sétadir Piros. Jean-Louis Denis, ouais. Voilà. Déza, mi voulé avoir son aprobasion parske, bin, lé vré ke lé morso i apartien a Denis, ke lé otèr konpozitèr, mé li lé osi léditèr de sé morso-la. Dakor. Donk, mi voulé pa sort in afèr konmsa san avoir lavi d'an o, o final. Oui, bien sûr. Donk, ma prézant ali le projé makèt. É bin, lété pa ankor bon, ma voi. Ma pa ont di. Ouais, mé sé... La di amoin, lé zafèr lé prèsk sa, mé lé pa sa. I mank le ti trik. I fo inprégné ankor plis ke sa le bann parol. Shoz ke moin la fé. É apré, nou la ranvoy ali la makèt é li la di, bin la, la lé bon. La lé bon. Nou pé poursuiv le projé. É bin, sé li mèm ke la mi le tit sur lé platform é tou, ke la mi an lign. É la, nou la komansé in bout du tournaz du klip ke va voir le jour lané proshèn. Voilà. Mé kan ou di ou té pa prèt, mi pèrmèt amoin, hein, mé kan ou di ou té pa prèt, sété koi ? Sété tro d'émosion, sété pa asé dedan, Bin, sé vokalman, é apré, pa asé d'émosion. Voilà. Dakor, ok. Ouais. Dakor. É mé sé parske moin navé tandans pétèt a shant in ti pé tro konm ou shant lamour, mé lé pa konm, voilà. An dilétant, in pé janr, bon, bin voilà, nou shant sa, épi voilà, anvoyé konm i vien, dakor. Voilà, ou shant, i fo shant, voilà, i fo shant in pé sèk sèk, i fo, voilà. Shant avèk le kèr, koi. Apré, voilà, é sé in séga, donk i shant pa konm ou shant in séga lamour. Ouais. Voilà. Dakor, ok. Donk lé diféran, donk mi èspèr ke lé jan va trouvé ke lé bien, mon intèrprétasion, voilà. Mi pans. Moin, ma poin dout la-dsi, moin. É sé kèl shanson ou la shoizi d'ayèr, parske ou lavé di ke ou la shoizi in parti é Denis la shoizi in parti. Sé kèl shanson ou la shoizi ? Alor, moin, moin la shoizi Mélanz la ras. Sa, sé in morso, mi koné pa. Sé in morso ke moin la touzour voulu shanté. É la ni, ou la di sa, lé dedan, sinon mi fé pa. É Denis, kan li la fé le medley, li lavé mèt in not morso a sèt plas, mé moin la di non, mi vé pa sèt-la. Mi vé Mélanz la ras atèr la. Mé apré, du débu a la fin, sé li mèm la shèrsh le bon morso, li la prézant amoin, ma di, alé, le rès lé bon, mé sèt-la, mi vé. Mé du kou, zot dé i travay régilièrman ansanm, du kou, puiske zot i ékri, ou shant, ou intèrprèt, et cetera. É sé in késtion ke, bin, mi pans ke na in ta demoun i doi poz azot finalman, parske kan ou travay an koup konmsa dan la mizik, i pé arivé ke zot i, èske zot i pran azot bokou, zot i batay, zot i diskit, anfin, alor, néna plizièr. Néna le konfli. Non, mi lé pa dakor, mi vé sa, non, mi vé sa, non, mi vé sa. Poukoi mi vé sa ? Bin, mi lès, pa bezoin alé pli loin, na sa toultan. Dakor, OK. Dakor, parske moin, mi té sa di, na pétèt le vèrsion, non, mé mon chéri, je trouve que ça va pas. Non, na pli sa. Konmsa, moin lé plis konmsa, an fin de kont. Dakor, konm le promié, sé sa ? Mé apré, mi revien o final pou dir, non, an fin de kont, té bon, sa doi fé. Mé par kont, fo pa itilizé kont moin apré, in. Atansion, in. Voilà, non, mé oui, fransman, néna bonpé de, bin, an fin de kont, li, zénéralman, kan li fé in projé, li fé. Ouais. Apré, li prézant amoin. Dakor, OK. É kan li prézant amoin, zénéralman, li la pèr parske li koné koman mi lé. Non, mé apré, moin lé trè kritik, mé défoi, mèm li, o débi, li koné, kan ou vien toush légo, in, d'in otèr-konpozitèr, lé pa évidan, sur le coup. Ouais, ouais. Mé apré, kan li réfléshi, li di non, éfèktivman, pétèt konmsa osi, lé bien. Ouais. Apré, néna le partaz, mé avan, néna in pé de friksion kan mèm. Dakor, OK. A sak i paré, le konfli lé sin, la di aou. Donk, finalman, lé pa si... Non, mé o final, i fonksionn, finalman, si nou rogard. Oui, i fonksionn, nou rotrouv anou. Sé, bin, mi voi. Oh, lé tro shoushou, lé tro mimi. Alor, moin, sak mi propoz, d'ayèr, sé d'ékouté la vèrsion konplèt de... Alé. Dékouv sa an télé, pou sak la pankor dékouvèr, in. Donk, fé pété. Bon, fé pété, in. Alé. An plis, sé trè, trè, mi èm bien. Mi èm bien. Mi èm bien le medley, donk, é mi osi, mi èm bien le ti morso mélanz la ras. Sa la, navé poin le shoi. Oua, si té pa dedan la, ah, té sort pa sa. Ah, té sort pa, in ? Alé, nou ékout sa é nou revien zis apré. Lé bon. Séké maloké séga, Bourbon sa. Séké maloké séga, La Rényon sa. Séké maloké séga, Bourbon sa. Séké maloké séga, èm anou sa. Malgré moin lé mizèr, moin va viv dan léspoir. Si na Bondié si la tèr, in zour osi moin nora. Bondié donn amoin kouraz, lès pa moin bès le bra. Donn amoin la limièr, lès pa moin dan fénoir. Mon min i bril dan la tèr fré, mon pié i pèt konm in mas i galé. Mé i fo mi éséy arivé, sinon marmay i rès san manzé oté. Na sort dan fénoir, n'alé rod la klèrté. Na bouz in pé partou, èm anou va lévé. Dans pa kolé sa, dans konm in reggae. Ti pa dvan, ti pa dèrièr, sa mèm maloké. Dans pa kolé sa, sot in pé anlèr. Ti pa dvan, ti pa dèrièr, sa lanbians maloké. Kisi dan out min, poutsi out voizin. Pou zot sa lé rien, zot pou mazine demin. Bondié la touzour di anou, mé nou la kolèr fo pèz nout kèr. La violans la pa bon ditou. Fèt lamour mé pa la guèr. Bondié la touzour di anou, èm anou lézin lézot. Mé si la tèr na bann dékoné, i pous aou pou fé mové zafèr. Prézidan i di aou, sèrv out péi, mé li, li dor dési son li, son télé bransé si le mond antié. Pou ékout konbien boug la krévé, pou ékout konbien boug la krévé, pou ékout konbien boug la krévé. Si dan nout péi, la ras fine mélanzé, kaf, malbar, zarab, kréol, sorèy, maoré. Zorèy lé pa mové, in kafrine lé pa kouyon. Isi La Rényon, pou nou tout lé bon. Isi nout kafrine i aprési la vi. Zot la pé mélanzé la ras rényoné. Mélanz la ras, mélanz la ras, mélanz la ras, mélanz la ras. Avan nou mont anlèr, avan nou vizit lanfèr. Mélanz la ras, mélanz la ras, mélanz la ras, mélanz la ras. Avan nou mont anlèr, avan nou vizit lanfèr. Sa di pran lavion pou in not destinasion, li amenn avèk li la ras nout péi. Kaf, malbar, zarab, kréol, zorèy, maoré, la pi dot pasaz, zot si lé rényoné. Zot lé parèy nou, i fo pa lé zalou. Na roul dan la mélas, na mélanz la ras, na roul dan la mélas, na mélanz la ras, na roul dan la mélas, na mélanz la ras, na roul dan la mélas, soté, na mélanz la ras. Isi, kafrine péi, lé dou, lé bien roulé, ti koulèr sokola, va fé rèv atoué, koté zot dan li. Atansion dofé, kalité zot nana, pou loin pou trouvé. Woy, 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 gou péi, gou péi, woy, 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 woy. Bon, bon, sa lé bon, woy, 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 woy. Gou péi, gou péi, woy, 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 woy. Bon, bon, sa lé bon. Bon, sa lé bon. Bon, sa lé bon. Bon, sa lé bon. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Allez, de retour sur Télé Kréol et Kréol FM avec Jelly, Ghislaine et Denis. Ça va toujours ? Toujours, ça va, ça va, toujours. Toujours. Ah, le petit mélé, lé bien, lé bon, hein ? Ah. Lé bion. Sé sa, lé bion. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ariv an bioman, ouais. Oui, bah, talèr la, di amoin sa mèm, hein, la, sé mèm tenu de bioman. Sé sa. Mé mèm pa sir ke tout demoun i konpran sé koi le bioman, s'il te plaît. Moi non plus. Arèt. Moi non plus. Arèt. Ékout ali. Si, mèm Denis. Nou la vi sa, nou, avan. Bien sûr. Oui. Dessin animé. Oui, dessin animé. Ah oui. Dis-moi, bioman. La, ou vé dir amoin, lé zinkoni, Bioman, fors maron devan, fors, non, fors jone devan, maron dèrièr, la, ou koné pa ? Non, mi gard Tortue Ninja. Voilà. Bon, bin, ou koné Bioman. N'importe quoi. Bon, en tout cas, les amis. C'est du grand n'importe quoi. Si zot i vé pas dé ti mésaz, sé le moman. D'ailleurs, néna in ti mésaz arivé. Donc, bonsoir à toute l'équipe. Bonjour, Madame Casal, Jenny et les autres personnes sur le plateau. Madame Casal, Jenny. Alors ça doit être certainement un élève du collège. Bonsoir. Voilà. Voilà. Bonsoir, bonsoir. Oui, c'est Madame Casal, oui. Voilà. Donc, si zot i vé pas in ti mésaz, ben, moin, mi néna in ti mésaz. Oui, mi néna in ti mésaz. Mi fé in spésial dédikas se soir pou in jeune femme ke moin la rankontré dernièrman, i apèl Fatih. Oui. Adorable, un amour, un artiste franchement incroyable avec une puissance et une tranquillité qui est absolument déconcertante quand elle se met à chanter. Ah. Donc, petit coucou à toi, Fatih, ce soir. Bisous, bisous. Bon, ben, super. Un petit coucou à Fatih également et pour tout sak i rogard la télé. Exactement. Du côté des Antilles également, hein. Donc, tout à fait. Banna lé konèkté. Depuis peu ? Depuis combien de temps, là ? Depuis, bah, là, depuis le 21 novembre, donc ça va. Et voilà. Donc, il fait bientôt, bah, il fait 2 mois, hein. Bah oui. Ah, non, il fait 1 mois, 1 mois, 1 mois. 1 mois. Alé pa tro vit. Lé pi konté, koi. Té gars, sa fé, ah. Sa fé, ah. Zèt pa la pièr, hein, sa fé, ah. Ah, sa dégrèn ton shové, la. Zèt pa la pièr de toi. Et d'ailleurs, c'est quoi l'histoire de Zèt pa la pièr, Ghislaine ? Parske mi koné ke sé Denis la ékri le tèks. Mé nou, mi nora dé ti késtion pou li, la. É ou la vi Denis, hein, i vé pa lès aou trankil. Ah, non. Zèt ali la pièr mèm. Li mérit. Alors, Ghislaine, rakont anou in ti kou listoir de Zèt pa la pièr, la. Ben, en fait, c'est la séparation d'un couple, en fait. Ouais. Na, inn la désidé de partir é lot, ben voilà. Lété pa konm in konsantman, ou voi. Et du coup, ben, la personne qui reste, ben, c'est la personne qui aime encore. Donc, i fé mal ali, mé li di, bon, ben, il vaut mieux garder les bons souvenirs et ne pas, voilà, jette pas la pierre sur l'autre et essaye de pas trop juger, quoi. Pa batay. Ouais. Voilà, c'est ça. Denis, c'est une façon de voir les choses aussi ou pas ? Ben oui. Exact. Tout pareil. Tout pareil. La, lé bon, ou pé dir tout pareil. Tout pareil. Ah là là. Et justement, parce que dans le texte, on dit, si l'amour lé mor, souvenir va rester. C'est ça ? Oui, ouais, voilà, c'est ça. Il vaut mieux garder les bons souvenirs, même si des fois, ben, moin, mi gingn pa dir sa, parske, koman i fo dir, la, mi rant in pé dan ma vie privée, ma pa koni de déception amoureuse. Donc, c'est le seul et l'unique ke moin lé avèk jusqu'à aujourd'hui. Donc, voilà, mi di, mi shant, mi éséy. Après, ma vi pa mal d'histoires autour de moi. Donc, ben, après, c'est Denis qui écrit. Donc, nou voi les choses et nou éséy de chanter avec le plus, comment dire, de justesse. De justesse, voilà. D'émotion. Voilà. Oui, parske lé pa fasil. Apré, bon, déza, félisitasion, parske ma anvi dir, té, i donn de léspoir dan lé tan d'aujourd'hui, koman nou voi, koman bann jenn, mèm nou, hein, dan nout laz anou, ou mèm, anfin, voilà, koman aujourd'hui la konsomasion, surkonsomasion, i rod mèm pi éséy aranzé ou koi ke se soi. Oui, voilà. Dirèk, eh, i marsh pa, bin, lé bon, bar aou, mi sava, moin, mé, ouais, té koi ? Non, mé lé vré. Bin ouais, alé, bar aou, non, mé ninport koi. Mé, ouais, mé lé vré, an fèt, d'une certaine manière. É souvan, kan i ariv a in degré konmsa, de dir ke, bin, na inn dé dé, na soi pli lé santiman, soi zot i antann pi, soi machin, na inn néna la konsians de dir, té, bin, i fo stopé, an fèt. Parske la, nou lé antrin de détruir anou é i sèrv pa rien. É défoi, malérèzman, bin, la pèrsone an fas ke i kroi èm toujour, ou an tou ka ke lé atashé, di, té, bin, moin, mi lé la avèk mon doulèr, mi lé la avèk mon santiman, mi lé la avèk mon bann souvnir, kosa mi fé èk sa, an fèt. Voilà, sé sa. É sé pou sa, bin, nou ékri dé shanson, pétèt ke lé jan i retrouv azot, i èd azot. Sé sa. Anfin, sé sak lé jan i di anou, ki èd azot. Mi pans. Voilà. Ouais. Mi pans. Koman zot la éksplik le ti zistoir la, mi pans, mé ta demoun i retrouv azot. Défoi, la pa bezoin viv, zis zot lémosion, zot konpréansion, zot anpati, oui, voilà, lé sifizan. Mèrsi. Parske parèy, la di, tout i géri avèk le tan. Ah, mantèr sa. Ah, Denis la di, hein. Ah, mantèr sa. I di, tout est guéri avec le temps. Exactement. I di, tout est guéri. Ouais. Oui. Mais alors, est-ce que c'est avec le temps ou pas ? Donn amoin in ti pé zot poin de vue dessus, la. Mi èm bien zot ti poin de vue dessus. Non, bin, nou tout, sé, an fin de kont, sé, voilà, sé in ékspresion. I di, ouais, avèk le tan va géri. Lé vré, la pèn pétèt lé moindre. Lé moin intans. Voilà, mé la blésir, mi pans ke lé la mèm. Oui, ben, i konstrui le pèrsonaz, an fèt. Voilà, sé sa. Moin la anvi di, finalman, tout nout ékspérians, in, odela de lamour, et cetera. Mi pans vréman ke d'une certaine manière, kan nou viv in afèr, i aprann anou toujour in leson. É i pèrmèt de konstrui anou dan in sans. Ah oui, sé sir. Si nou gingn tir leson de... Sé sa. I forz aou, an fin de kont. Sé sa, sé sa. Question suivante. Dani néna in blan. I ariv pa souvan. Non, non. Ah, si. Ou koné ke si, èk moin, sé toultan. Ah bon ? Mi jir. Li blok. A in moman doné, li blok. Non, non, mé... Amoin, sort amoin avèk lémision, s'il te plaît. La, li réfléshi, la. Non, non, mé ma mèt in ot késtion, mé sa sra pou la proshèn, Ah bon ? Pa tout de suite. Pa tout de suite, la proshèn. Kisa, avèk ki zot la travay pou le clip, d'ailleurs ? Le clip de Jette pas la pierre. Jette pas la pierre avec Stéphane Perrin, Fano. Fano Design. Ouais. Qui est très connu, hein. Fano ! Oui, oui. Té la la dernièr foi avèk nou, la ? Non, non, sé pa li ? Ah, dakor, ok, moin la konfondu, pardon, excuse moi, pardon. Ouais, ouais, franchement, té... Sé in ot. Sé in ot. Sé in ot, sa. Li la donn anou bonpé d'idé, justement, pou ke mi gingn debout su dolo. Ah ouais ? Parske si zot la rogard le clip, mi debout su dolo, hein. Sé sa. Nou rogard le clip dan in instan. Voilà, donk sété vréman... Li la pa fé sé devoir. Ah, sété lidé de Fano, donk mi remèrsi ali pou sa, franchement. É apré, nou la u la partisipasion d'in ami pou tourné mon mari ki la abandone amoin. Non, oté, sé moin la parti, non ? Oui, dan le clip, sé moin la parti, pardon, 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 sé moin la parti, la lès ali tousèl. Non, sé Denis la ékri le tèks é apré, sé ki la ékri le scénario, d'ailleurs ? Le tan mi remémor amoin. Sé Stéphane, non, non, Stéphane, sété lidé de lo. Oui. É apré, ben, sé moin mèm. Le scénario. Voilà. Sé moin zénéralman ki réfléshi le scénario. Ah, lé chouèt. Voilà. Super. Banna lé multitâche. Multitâche. Ben, é du kou, le clip la sorti na 2 an, sé sa, hein ? Sirman. Sirman. Ma pi lé dat an tèt. 2000, mi koné pi. Franchman, ma pi de, non, 2022, sa ? Mi koné pi, moin. Bon, mi koné pi non pli. Bon, alor moin, sak mi propoz, sé ke nou rogard le clip, nou vien zis apré avèk in ti live akoustik. Oh, pourquoi pas. Ok, lé bon. Lé bon ? Ah oui. Nou rogard koman Ghislaine lé debout su dolo. Mi jir. Éséy trouvé koman mi debout su dolo. Resous. Voilà. Nou rogard le clip, la, nou va détèkté, gardé. Alé, à tout de suite. Out ti zé d'min dan la kour, i mank amoin tou lé zour. Dan out bra moin la koni lamour. Shak zour mi atann out retour. Jèt pa la pièr a l'in é lot. In shoi lé fé, fo rèspèkté. Aou, amoin, a ki la fot ? Si lamour lé mor, souvenir va rèsté. I di, tout i géri èk le tan. Mi éséy, mé moin na touzour mal antretan. Mon vi lé fé d'inkonvénian é de tourman. La tristès mi éprouv sra la pou lontan. Pourtan moin la refé mon vi. Mé se kèlkin sé pa ou. Mi plèr dan silans la nuit. Moin la bezoin d'ou. Ou lé ou ? Jèt pa la pièr a l'in é lot. In shoi lé fé, fo rèspèkté. Aou, amoin, a ki la fot ? Si lamour lé mor, souvenir va rèsté. I di, tout i géri èk le tan. Mi éséy, mé moin na touzour Gard la ou la trasé. Sat si mon somin lé pou moin. Tank sé lamour, moin lé dan le bon trin. Jèt pa la pièr a l'in é l'ot. In shoi lé fé, fo rèspèkté. Aou, amoin, a ki la fot ? Si lamour lé mor, souvenir va rèsté. I di, tout i géri èk le tan. Mi éséy, mé moin na touzour mal an dedan. Mon vi lé fé d'inkonvénian é de tourman. La tristès, mi ékout, sra la pou lontan. Live Tour avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. L'équipe complètement barjo avec Jedi tout seul ce soir. Bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Ah, ça, c'est le mash-up. Avec nos invités. Non, c'est pas ça le mash-up. Oh là là. Avec nos invités de ce soir, avec Denis et Ghislaine. Ça va toujours ? Oui. Ça va toujours. Ah, super. Alor, nou ékout azot in ti kou an live akoustik épi nou va demandé a Ghislaine par rapor koman i dégout lo. Oui, mèrsi, parske mi té sa di aou atann, demann avan, non ? Parske moin lé antrin strès amoin, an fèt. Mé mi dira pa. Sé sekré sa, par kont, hein ? Ben non, fo lès le suspense. Hors antenne, si vous voulez. Hors antenne. Peut-être. Ouais. T'as vu, elle a dit. Eh, moin la épargn azot, zot va dir amoin dan mon zorèy, alé, an sort, alé, bon. Bon. Voilà. Apré, redi amoin, lé bon ? An sort, oh. Alé, kèl tit sa fé pou nou, aswar ? Faut pas désespérer. Ah. In ti kadans lipso. Ouh là là. Lé bon pou zot ? C'est bon pour moi. Allez, c'est parti. Pa dékourazé, fé voir kosa ti vo. Fo pi pléré, rokomans tout a zéro. Fo pa ti di ke ton vi lé fini. Ésui ton zié, na ankor domoun i èm atoué. Fo pa dézéspéré, mèm si ou lé blésé. Souvan in zour noir i plonz aou dan brouyar. Pi ou koné bien ke moin lé pa tro loin. Dan in profon shagrin, ma sra la pou tenir out min. Dan la vi souvan na dé moman difisil. Dan ton tourman fo pa pans o suisid. Tout lé problèm néna in solision. Tout lé dan in mové rèv, lès alé le tan. Fo pa dézéspéré, mèm si ou lé blésé. Souvan in zour noir i plonz aou dan brouyar. Pi ou koné bien ke moin lé pa tro loin. Dan in profon shagrin, ma sra la pou tenir out min. Lé pa tro tar pou pran in nouvo dépar. Son shoi lé fé, lès ali alé. Suiv ton shemin, fé konfians o déstin. Et si tout va bien, le meilleur sera pour demain. Faut pas désespérer, même si ou lé blésé. Souvan in jour noir i plonz aou dan brouyar. Pi ou koné bien ke moin lé pa tro loin. Dan in profon shagrin, moin sera la pou tenir out min. Merci. Èske lé dé té pa pou fé paparazzi, s'il vous plaît ? Merci. Non, mais bravo. Franchement, i donn anvi de dansé. En plus, le texte, ouais, les, oui, ben, comme moin la di talèr la, c'est des messages, voilà, i éséy aport le positif. En fait, zot i toush dé kalité, c'est-à-dire ke zot i toush sat i èm dansé, i èm aprésié, machin et tout. Mé zot i pas kan mèm zot ti mésaz. Voilà, en même temps, néna in mésaz é néna toujours le bon texte derrière. Ah, lé magnifique. Vive les auteurs-compositeurs et les interprètes. Oui, ben, mi di pa souvan, mé franchement, mi di, moin néna la chance d'avoir quand même un auteur, un parolier, zot lé très complémentaires avec beaucoup de talent. Zot konplisité la, lé magnifique, magnifique. Merci. Merci. Et Faut pas désespérer, c'est l'une des premières chansons, je crois que c'est, ke la vraiment fait connaître amoin auprès du public. D'accord. Vraiment, ouais. É kan zot la fé, parske zot la fé, i fo, mi vé dir, l'intèrprèt, li intèrprèt, d'accord, mé i fo li fé avèk le ressenti kan mèm de sat i ékri. Koman ou la, èske sé l'inspirasion de sak zot la vu, ou èske sé vréman konmsa, zot la di, bon, ben voilà, zot i fé sa, épi nou véra koman i donn ? Si, sé, ben, sé... La, sé moin mèm ki gingn pa kozé, pa moin la ékri. Ah, pa ou la ékri. Voilà. Pa moin la ékri. Ah, moin, mi fé ke shanté, hein, bon. Voilà, donk sèt-la, mi koné pa sé koi lavé inspir aou à ce moment-là. La chanson i remont kan mèm à quelques années, là, voilà. Pas mal d'années, ouais, très, très. É sa, sé in inspirasion pèrsonèl ou alor vréman ou la vu in ta de moun ? Alors, juste, Jenny, néna une, faut juste branche le truc, enfin, l'alimentation, s'il te plaît. En bas. Non, non, parce que sinon, bah, voilà. Longtemps, Ouais, ouais, néna juste une prise là, ou peut juste brancher, s'il te plaît. Voilà, nickel. Merci. 50 euros. Ala, lé branshé. Donn larzan. Argent. Je veux argent. Merci. Voilà. Non, non, parce que sinon, nou gingn pi le direct à la radio et... Lé bon imitatèr. Ouais, mais bon, on peut continuer, Jenny, s'il te plaît. Ouais. Oui, donc du coup, bien, fo mi fé lé 50 euros kan mèm, hein. Ah, ok. Eh, chut, hein. Laisse-nous faire l'émission tranquille, hein. Ok, c'est bon. Bon, après, on va aller sur le titre Conquête. Lé bon. Et oui, donc du coup, c'était une expérience personnelle ou alors c'était ou lavé vu, navé une histoire, lavé mark aou, sé koi ki fé ke ou la, sé koi la inspir aou cette chanson-là ? Mé défoi, i ariv in inspirasion konmsa. Konmsa, ben, fin de kont, pou tout demoun, koi. Pou tout demoun. En fait, sé l'inspirasion kan i donn aou une tâche à faire. Voilà. D'accord. É ou sa rod stilo. Ah oui. C'est ça. Mi konfirm, hein, mi viv avèk dopi 30 ans é le stilo, i travay la nuit konm la zourné, oté. Na poin de moman sur la rout, tout trap in stilo pou moin, i fo mi bord la. Eh, mé, ou koné, mé mi imazine ke lé vré, parske nou la u dé, troi artis parèy, zot i ariv, zot i di, zot i lèv an plin milié de la nuit, i di, ah, té, donn amoin in stilo, donn amoin in afèr, mé i fo mi ékri. Parske i ariv konmsa, zot i... Par kont, li, sé pa le stil de, mi koz out plas, parske mi viv avèk, mi koné kisa i lé kan mèm. Voilà, kan mèm. Sé pa lotèr ki va ariv an studio, va di, nou sa ékri in morso konmsa. Non. C'est vraiment à des moments inattendus, inopportuns. Voilà, lé pa in trik, li inproviz pa konmsa, an fin de kont, dirèk, va dir, oh non, mé sa ékri, alon fé in morso konmsa, dirèk, non. Par kont, si ou di ali, bon, mi vé in shanson su tèl tèm, la, li pran son tan, li ékri. D'accord, ok. Voilà, i fo donn ali le tan. É la di aou, la mizik i pran le tan, li vé pa in afèr lé fé vit fé konmsa, li èm pa sa. É zot na bien. É mi kroi ke ou osi, ou èm pa sa non pli, hein. Non, mi èm pa tro non pli. Voilà, donk, non, zot lé vréman konplémantèr é sé konmsa ki fé le méyèr boulo osi, hein. É justement, le travay. É à quel moment zot la sort de zot zone de confort au niveau de la musique ? Atann, atann, argumente in pé, hein. La zone, parce que là, c'est une zone de confort ke zot néna. Vous trouvez ? Bah oui, forcément. Non, mais ouais, il a jamais écrit, interprété rien, franchement. Non, mais dans la musique, oui, d'accord ? Sur scène, par exemple. Donc, néna une certaine zone de confort. Par exemple, si un public, il demande un style particulier, ki sort in ti pé de zone de konfor. Èske sa va fèr ou pa ? Ben apré, si ou lé sur sèn, ou néna dé mizisien dèrièr, i fo ke si ou antisip pou sort dan zone de konfor, fo tout le moun i suiv. Ouais. La déza ariv azot ? Pa vréman. Non, pa vréman. Non. Vas-y. Non, mé du kou, mi di pétèt si ou poz la késtion otroman, èske zot la déza fé kékshoz ke té korèsponn pa ditou a sak zot i fé dabitid ? Par égzanp, imazinon ou di oui, lé pa instantané, machin é tou. Èske la fine ariv azot dan lirzans de dir, té, la, i fo nou fé sa, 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 sa. É sé la, mi pans ke sé sak ou vé dir, de sortir de sèt zone dabitid, an fèt, du train-train où effectivement, i fo demann ali in tèm, li pran le tan de, la zamé ariv azot sèt sitiasion-la d'irzans ? Non, non, pa a ma konésans, non. De dir ke non. Non. Non, nou évit, non. I fo pa fèr dan la présipitasion. Ouais, exactement. Tu as ta réponse ? C'est bon. Lé bon ? Nickel. Ok. Merci d'avoir argumenté. Oui, oui, mi lé intrigué par le titre Conquête. Kosa la ariv aou ? La mi koz pi, voilà. La mi koz pi vréman. Parske la vi, mi koz in ta, mi koz pi. Chut. Denis, c'est quoi l'histoire de ce titre, Conquête ? Fé koz out kèr, alé. Parske ou pran linspirasion, i fo bien, Ben oui, non, mé linspirasion, déza, i fo gingn, ou mèt aou a la plas d'une personne, konm Jenny. Jenny. Voilà. Ou Ghislaine. Voilà. Donk, ben, kan ou rogard, èske tout sa zot i fé, lé, Voilà. Lé, koman fo dir ? Alé, réfléshi. Ghislaine, koman li rogard, èske li va trouv lé mo ke li shèrsh ? Voilà. Alé, chéri, tu peux y arriver. Mi éséy donn ali lé mo par télépati. Voilà. Mé ouais, le regard lé fixé konmsa, droit dan zié, fé, alé, chéri, je te donne la force. Non, fo mèt aou a la plas d'une fille, déza, pou oir kosa zot i pé fèr pou séduir, koi. Voilà. Défoi, nou néna dé ti zès, dé ti mimik, ou koné. Sé sa. Voilà. Oui. Fo séduir lé garson. Voilà. Défoi, nou fé pa ésprè, nou. Ben, nou, nou lé natirèl. Alor, nou, nou lé sint, saj, pur é inosant. Sé sa ke banna i konpran pa, an fèt. Voilà. É an fin de kont, dan le shanson, ma èspliké, parske, konm Denis lavé di talèr, an déor dé kaméra é dé mikro, li lé pli alèz avèk in kréyon, in papié. Oui. Kan i fo éksprimé, défoi, lé dir. Oui, mé apré, lé normal, voilà. Lé shakinn son afèr. Sé sa. Donk, moin, mi koz in ti pé plis. Alé, alor, koz. Koz à toi, chérie. Je te laisse la place. Voilà. Volontiers. Du coup, c'est une chanson, i fé rir in pé, mé o fon, néna in mésaz. Voilà. Toujours. Pou pa shanjé, néna in mésaz. Toujours, ouais. An fin de kont, i vé dir, o bann fiy, défoi, i fé dé ti manièr. Nou koné in pé défoi kosa nou fé solman, hein. Ah oui. Voilà, pa toultan nou fé, voilà. É donk, le bann garson, défoi, zot i rogard, ou voi. Ben oui. Zot i fé azot in pé dé zidé. Ouais, dé zidé, mé pa tro d'idé, parske finalman, la, nou koné osi in ti pé kosa nou fé. Voilà. É apré, défoi, kan zot i vien, ben, nou di azot non. Ben oui. Mé kan nou di azot non, i fo zot i rèspèk. I fo pa zot i fé ninport koi. Parske sinon, ou tonm dan lérèr. Exact. Voilà. É la, ben, lé pa bon ditou. Donk, sé in mésaz d'imour, mé ki pé fé dir aou, lé pa parske in moun la mèt in ti jip, ou li la tourn in pé dovan ou, na tou lé droi. Mèrsi. Voilà. Sé sa. Ou néna in afèr pou di ? Ah, moin non, hein. Dakor, ok. Non, mé oui, parske sé in sizé. Oui, kosa ou té sa di ? Non, mé mi èm bien le clip, moin. Mi rokoné bien, mi rokoné dé pèrsone dedan. Ah oui, sirtou, voilà, ben, nou vien su le clip, mi kontinié koz su le clip. Oui, voilà. Lé pèrsone ke la tourn dan le clip, sé, ben, néna lé fiy a Denis, sa petite fille, é néna osi la Miss Métis, ki tourn le rol prinsipal, avèk l'ansien Mister osi. Ah, excellent. Oui. Ke lé dedan, oui. Sé nou la pran promié, la tourn dan nout clip avan. Yeah, la, VIP, si zot i rogard bien la. Épi, néna in zanti mésyé ke la prèt anou sa bèl mézon é sa zoli pisine pou tourn le clip. Bon, ben, clin d'œil tout se ti moun ki vé bien partisipé, ke lé zénéré é ki èd anou, ben, an tan k'artis, hein, mi vé dir, lé pa forséman fasil, hein, de mont in clip, de fé le bon sénario. Sé du boulot. Sé sa. Épi le bon moun ke lé dedan, èske zot i vé bien, et cetera, et cetera. Voilà. É sa ti prèt la kaz, sa ti, enfin, voilà. É nou remèrsi osi Rachel Rivière, justement, de Atypique Beauté, ke la propoz anou sé koman i fo dir ? Sé fiy é sé lé fiy é lé garson, ouais. Oui, voilà, sé du monde autour, hein. Voilà. Na pa rienk le shantèr, le konpozitèr, otèr, hein, na du monde autour, hein. É sé jenn-la lété trè kontan de tourné avèk nou, an fin de kont, dan le klip Èm Anou. Ah ben oui, ben c'est de l'acting, je crois, un truc comme ça, hein, c'est de l'acting aussi. Mais voilà, en tout cas, le sujet, oui, il est intéressant, toujours avec légèreté, mais le petit message, il est passé. Voilà. En plus, Alicia, li zoué bien son rol parske li pous le gars à la fin dans la piscine, tu vois. Voilà. Oh, chouette. Regard bien le klip osi. Ah, li regard, i dépan lakèl. Ah. Parske talèr, kan la di, kan Ghislaine la di, si zot la regard le klip, mi lé su dolo, an fèt, hein, mi lé debout su dolo. La di oui, alor k'i lavé pa regardé, li la di oui. I voi kan Dani i di la vérité, kan li manti. Ah bon. É sé Dorian ke la aksèpté de zèt ali a lo é té fé pa trè sho se jour-la, hein. Ouais. Ah, donc il y a eu le courage. Il s'est sacrifié. Voilà. Voilà. Il a pas tombé malade après ? Non, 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 pas du tout. Enfin, non, nou la pa u de nouvèl, mé... Non, alors, si jamais tu es tombé malade, merci de nous appeler au... Non. Je dis des bêtises. Allez, nou regard le klip. Allez, allons-nous. Et puis nou revien avec du live acoustique pour ce soir. C'est parti avec Conquête sur Télé Kréol et Kréol FM. La Réunion. Li koné kosa ou vé oir, alor li fé tout, tout, tout pou atir out regar. Li fé roulé, li fé tourné, tout sa li fé, lé bien kalkilé. Dopi lontan zot fine konpri, sa zot nana in vré zapa. Ou pé èt sa ou vé dan la vi, kan ou la anvi, i fo ou bien la. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sra pou out dalon. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sra pou out dalon. Sirtou, rod pa zoué lo malin, lès pa out sèrvo al aou dan trin. Lé pa akoz li rir avèk ou, ou pans tout suit néna afèr pou ou. Ou koné sa ou gingn pa tousé, gèt èk lo zié, fini èk lo kèr. Non, alé pa rod fé ninport koué, fo ou lé konsian, ou lé dan lérèr. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sa pou out dalon. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sa pou out dalon. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sa pou out dalon. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sa pou out dalon. Bèl kréatir néna si la tèr, tout lé zoli, na inn nou préfèr. Inn va di oui, lot va di non, sa ou gingn pa sézi, sa pou out dalon. Avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour, en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, 21h40 minutes avec Jenny. C'est déjà ? Ça va toujours ? Oui, ça passe vite, hein. Ça vite, hein, quand même, hein, pour ce soir, hein. Ça, c'est quand on est en bonne compagnie. N'est-ce pas, Dany ? Eh oui, alors, Jenny, vous écoutez du live ou pas ? Oui, je veux écouter du live. Ah. Direct live. Direct live. Yeah. Bon, allez, mé la sa sot ziska 1 heure, ziska 22 heures, c'est bon. Allez, nou aprési, nou. Nou aprési, nou. Allez. Sé pa in ti popé, non ? Allez, ouais, mi èm bien ti morso la, ouais. Allez, fé sa la, non ? Largé. Largé. Apré, alé, sa, mon, kosa i vé dir sa ankor la ? Non, mé sèt-la, atann. Alor. Sèt-la, la pa bezoin èspliké, si zot i ékout, sé zot va dir amoin kosa i vé dir. Lé bon, alé. Lé bon, Jenny, mé la, sa, mi koné, mi èm analizé. Ah, gard sa, gard sa, gard sa. Mé ou la vi sa ? Ah. Non, mé inkièt pa, son tour i ariv, hein. Malgré li té koné, li té in fanm tronpé, li la fèrm lo zié par amour pou toi. Pourtan, konm razoir, tout té koup dé koté, li lavé léspoir tout noré shanzé. Malérèzman, à son grand regret, tu l'as choisi lot koté. Li la vi son sièl éfondré kan son min té la séré. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li vé pi pas pou ton dézièm trou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li an fou, li an fou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li vé pi pas pou ton dézièm kou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li an fou, li an fou. Dan son difikilté, zordi li lé tousèl. Lé sir li va gard lé sékèl. Mé in zour li va géri, an min li va reprann son vi. La pétèt tu va regrèt ali. Malérèzman, à son grand regret, tu l'as choisi lot koté. Li la vi son sièl éfondré kan son min té la séré. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li vé pi pas pou ton dézièm trou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li an fou, li an fou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li vé pi pas pou ton dézièm kou. Pèrd si pou pèrd, li an fou, li an fou, li an fou. Ouh. Une chanson n'est pas facile à chanter. Alors. Et il est très joli. Toujours avec un message fort. Donc, pèrd si fo pèrd. C'est ça, en fait. Voilà, ouais, des fois, il vaut mieux, voilà. Ah, té dan in degré konmsa, la. À force supporter, supporter, à un moment donné, i gingn pi. Té, ben, la considération et le respect là-dedans, à un moment donné. Voilà. É toultan, avan mi shant la shanson la su la sèn, mi di, an fin de kont, dan tout istoir, nou va dir, la violans i justifi, koman i fo dir, na okin akt i justifi ke na la violans. Exactement. Mé i fo avoir le respé. Parske défoi, kan in pèrsone lé blésé, nou koné pa de koi li lé kapab. Donk, i fo éséy de rèspèkté in pèrsone. C'est ça. Voilà. En fait, i éksplik. I justifi pa, mé i éksplik. I éksplik défoi, c'est ça. Voilà. Donk, i fo èt dan le rèspé kan mèm anvèr lot. Ben, c'est ça. C'est ça, parske néna lé violans fizik, mé néna lé violans osi émosionèl, vèrbal, le psikolozik, tousala. É sa, sé ankor in ot zafèr ke lé pa toujour di, pa toujour révélé, lé dir ankor zordi a prouvé, hein. Oui, défoi, lé jan i voi pa non pli, parske ou koné, konm la di, kan la port lé fèrmé, la pa pèrsone i voi kosa i spas dan la kaz la. Nou lé bien dakor. Kisa i alim, étinn la limièr dan kaz la, silvouplé, hein ? Voilà, nou koné pa. Défoi, nou tout, hein, nou jij fasilman. Bon, nou lé imin. Ben, c'est ça, c'est exactement ça. Voilà. Mé i fo pa. I fo savoir, défoi, dir, té, ben, nou koné pa kosa i spas. Moin la mal kozé, falé pa. I fo savoir rekonèt. Moin, moin lé in moun konmsa. Pou lé jan i kotoy amoin, i koné. Zénéralman, moin lé bon kèr. Mi pé pèt d'in kou konmsa. Mé apré, moin lé bon kèr é mi ékskiz é mi pardone bokou parske mi di, ben, moin mèm, moin la fé dé zérèr. Oui, ben oui. Moin lé pa parfèt. Mais sur le coup, c'est sur le coup, en fait. Voilà. Apré, mi di, si in moun i vien ékskiz ali, i redi aou, voilà, ou donn in dézièm shans, ke moin osi, ben, défoi, mi fé dé zérèr, mi èmré bien ke lé jan i donn amoin in segonn shans, ou voi. C'est ça, c'est ça. Non, ben oui. Tout à fait. Voilà. Li koz avèk ta mèm, hein ? Non, mé i fo kozé mèm. Dédé, nou la trouvé, nou. Ékout zot dé, ah, mé i donn pa klèr, mé apré, regard Jenny dan lé zié, voi, mé Michel, ouais, lémosion lé la, i transmèt. É sa, sé in shanson ke lété sijé a dé friksion ant nou. Ah. Parce que c'est une chanson que mi voulais pas chanter au départ, parce que le refrain, il est un peu sec. Les mots, il est cru, et moi, c'était pas mon style, ou voi. Ouais. C'était pas ma manière de chanter. É sé koi la konvink aou, an fèt ? Ben, sé li mèm la konvink amoin. La di amoin, non, i pas sa, i pas sa. A fors di i pas, la pasé mèm. Voilà. Ben, moin, mi di aou, du coup, mi éséy, mi di vit le ti mo. Non, i pas mèm. I pas léjèrman, i pas. Non, i pas vréman. Voilà. Parske an plis, mi di, oui, é moin, mi travay avèk marmay la, mi vé pa shant shanson ninport koi, i di ninport koi dedan moin. Non, mé voilà. Sé koman i di, sé, redi in ti kou le mo la di, nou va konprann si nou ékout la, mi ariv pa redir, alé pou alé, mi ké pi. Pèrd si pou pèrd, mi an fou. Pèrd si pou pèrd. Mé an fèt, ben, mi an fou mèm, an fèt. É lé vré ke i pé parèt violan, mé mon Dié, ou voi, ou té antrin dir zistoman k'a in moman doné, ou la koni. Donk, Denis, é ou la koni ke li. Mé ouais, nou an fas ke, ben, la véki, ou néna, ou nou, mi di nou, hein, parske, voilà, moin, anfin, bref, nou na in vi kom tout demoun, hein, évidaman. Mé mi vé dir, ou lé vré ke, ben, sé sa, an fèt. Sé vréman sa. Sétadir ke té, ben, pèrd pou pèrd, koné koi, ma va èm amoin plis avan, plito ke d'émé, de siporté lot an fas. Ou voi sak mi vé dir, de siporté se mank de konsidérasion é de rèspé, an fèt. Parske souvan, lot an fas, i di, ah oui, ou rèspèk pa moin, parske zistoman, par rapor o fèt ke ou énèrv, ou dispit, ou tanpèt. Mé sa li oublié la, sé ki la provoké se sitiasion-la. Oui, voilà, ou voi, sé sa, mèm si le kolèr lé èkspliké, pa zistifié, malgré tou, la provoké, asim out rèsponsabilité otour, an fèt. Voilà, sé sa. É défoi, sé la, i gingn pi asimé. Exactement. Exactement. Ah oui, amoin, mi lé pa intim avèk Ghislaine la. Ou donn amoin mon kafé, mon gato, alon. Mé bon, voilà. Ah, é la suivante, kosa zot sa fé ? Ah, la, sé ou, in kou, la, non ? Alé. Denis, kosa ou propoz ? La fèt i ariv, la, la di, fo pa tro boir. Ben, mi boir pi, alor. Bon. Lé bon ? Alon. Boir pi. Dan mon pos i mank pa mousoir pou ésui mon boush kan moin la fine boir. Mon lèv la po plisé, a fors boir lo rom aranzé. Mé zot, kom par azar, moin la rant in ti pé tar. Tantine dan somèy la mor, la mèt amoin dor déor. La moin la di, lalkol mi boir pi. I fé mal mon lèstoma. La moin la di, sa i fatig mon léspri. Pa fé pèrd amoin tout sa moin nana. Na dé zour lo poil in pé tro for, kan mi rant mi fé bonpé dézord. Dan la kaz la pi pèrsone i dor, kan mi komans bat dési la port. Mé kom tantine in pé kosto, li mèm i gingn mèt amoin alor. Ah bon ? Ah, pa moin sa, té. Mi di aou moin la gingn in galo, lo sien té boir pa dlo. La moin la di, lalkol mi boir pi. I fé mal mon lèstoma. La moin la di, sa i fatig mon léspri. Pa fé pèrd amoin tout sa moin nana. Kan i ariv landmin matin, la boush i fé rienk la grimas. La mi kour dégèl dan in koin, on diré mon trip lé pi mèm plas. Ay, ay, ay. Dopi se zour moin la di baya, lalkol mi boir pi. Mon Dié, sa. Ma boir in pé ji de frui, koupé avèk whisky. Ma boir in pé ji de frui, koupé avèk whisky. Ma boir in pé ji de frui, koupé avèk whisky. Ah la, le ti son lé rantré, mi jur. Ah non, mé lé zénial. Sé mi boi api. I boi api ? Ouais. Sof de ji avèk, koupé avèk whisky. Voilà. Voilà. Ben, i mèt in ti pé de ji dedan. Ouais, in ti pé ji, koupé omoin. Voilà. Alor, la, di aou pa pir. Omoin, i trouv pa tro lo gou, hein. Hein ? Parske apré, sinon, la boush i plis, la lèv i plis. I trouv pa lo, i trouv pi. Tou pa, tou pa, tou pa. Trouv pi lo trip apré. Apré. Sé sa, lo trip lé pi mèm plas. Sé sa, ousa, Dani, hein ? I fo trouv lo mo la. Ke pa sa la tir sa, mé non. Lé tèlman bien di. Eh, sa, mi kroi sété in ékspérians pèrsonèl, par kont, sèt-la, mi réponn poliman, hein. Sèt-la té pèrsonèl. Mé mèm moin, mi konfirm in kou la, sa lé oblizé, sa, vi koman li shant sa la. Ah, sa sé di véki, sa. Sa pou kamarad, bien sir. Ah oui. Alor, ah oui, ou va retrouv out trip le soir du jour de l'an ? Ah ouais, ouais, ouais. Oui, sir. Ah oui. I boi pi, moin. Ah, moin, mi dénons, moin. É i déplas mèm, sa bat karé. Ah oui, koman li fé lo zès la ? Sa la déplasé. Fo alé dousman avèk sa. Bon, an tou ka, lété zénial. Non, mé lé top, koman zot i prézant lé shoz, fransman. Épi, zot manièr de shanté, zot manièr, ah, mi kif. Fransman, mi lé fan. Ah, mèrsi. Mèrsi azot pou tout sa, té. Ouais. Nou va ankor, nou ? Ben oui. Nou ankor ? Nou ankor ? Nou ankor, nou ankor. Kan na pi, nou ankor. Na pi, non ? Eh, na pi ? Té, nou ankor in ti, ankor in ti dernié, in ti dernié. In ti gin. In ti gin. In ti ma trouvé solision pou zot, alor. Ah, alé. Sa mi kif. Li lé dan mon bèr. Alé, alé, dan son bèr. Ah. Le refèr. Sé bon, sé moin la pa lémé. Kosa ma fé, Bondié Ségnèr, kan ou lé dan la dans, i fo ou dans. Gèt mon zanfan, koman i plèr. Zot i fé pitié, zot la poin la shans. Nen pena tro pou gaspiyé. Moin lé mienn, moin lé san manzé. Dan zot zié, néna la pitié. Tousala lé vréman maléré. Tout fason, si ou la poin, ou nora touzour problèm. É mèm si ou nana, ou amor, ou foul la mèm. Di moman ke mon zié lé ouvèr, kosa mi vé myé. Di moman mi réspir, mi di mèrsi Bondié. Babala, babala, bam. Babala, babala, bam. Babala, bam, babala. Babala, babala, bam. Babala, babala, bam. Babala, babala, bam. Babala, bam, babala. Babala, bam, babala. Moin néna problèm, mé mi pèrd pa la rézon. Moin lé ankor zèn, in zour ma trouv in solision. Si zordi solèy la klèr pou mon bann kopin, moin mi kontinié mon vi, moin mi fé konfians mon dèstin. Moin néna problèm, mé mi pèrd pa la rézon. Moin lé ankor zèn, in zour ma trouv in solision. Si zordi solèy la klèr pou mon bann kopin, moin mi kontinié mon vi, moin mi fé konfians mon dèstin. Tout fason, si ou la poin, ou nora touzour problèm. É mèm si ou nana, ou amor, ou foul la mèm. Di moman ke mon zié lé ouvèr, kosa mi vé myé. Di moman mi réspir, mi di mèrsi Bondié. Badada, badada, bam. Bada, babada, bam. Babala, bam, babada. Babala, bada, babam. Babala, babada, bam. Babala, bababa, bam. Babala, bam, bababam. Babala, bababam. Lé pa mon zanfan, non. Papa pankor fèrm lo zié. Mèm moin la poin larzan, mi lèsra pa zot donn malizé. Ma rod in travay, si fo ma lé bèk la klé. Tank moin sa dan mon kaz, mi lèsra pa zot san manzé. Lé pa mon zanfan, papa pankor fèrm lo zié. Mèm moin la poin larzan, mi lèsra pa zot donn malizé. Ma rod in travay, si fo ma lé bèk la klé. Tank moin sa dan mon kaz, mi lèsra pa zot san manzé. Tout fason, si ou la poin, ou nora toujour problèm. É mèm si ou nana, ou amour, ou a fout la mèm. Di moman ke mon zié lé ouvèr, kosa mi vényé. Di moman mi réspir, mi di mèrsi Bondié. Ouais. Merci. Nou clôture bien, s'il vous plaît. Nou clôture avec cette belle chanson, en tout cas, pour ce dimanche soir. Mi pé dir ankor dé ti mo. Oui. Ankor 5 minutes. Mi rovien si mon Ségué Bourbon, parske avan tou, voilà, sé sèt shanson vréman ke mi vé promosioné pou lané 2025. É sirtou, mi voudré salué lé mizisien ke la partisipé pou lanrozistroman de se tit-la. Nana Florent, le batteur du début, ke lé toujour fidèl a èm anou. Nos garçons, Brian, Laurent, notre guitariste, notre jeune guitariste Christopher, franchement, li la intègr èm anou é dopi, bin, li lé fidèl. Mi remèrsi ali vréman. É néna ma fiy, Emma, ke la fé son intèrvansion o kèr sur la shanson. Oui. Mi voudré remèrsié le studio Musical Ouest ke la donn anou le lieu pou répété tousa é ke la anrozistré in parti dé zinstriman. É Samuel Henry osi, ke la fé la priz dé voi, le mixage et le mastering du titre. Mi èspèr ke ma la pa oubli pèrsone. Voilà, la pa oublié. Non, la pa oublié, mé sé sa, souvan, hein, nou pans ke lé zartis, ke i fé, mé nou lé antouré de bokou, bokou, bokou de moun otour pou pouvoir fé sortir sé morso-la. Voilà. Ah oui, é voilà, é remèrsi ankor in foi, ouais, Denis é Piros, parske la, moin la repri in morso kan mèm ke la mark èm anou. Donk, lé pa fasil pou mon dé zépol pou porté. Donk, mi èspèr ke le piblik va bien akeyir. An tou ka, sé avèk in gran imilité ke mi repran sé shanson-la ke la mark bokou d'éspri. É sé parske mi èm lé shanson ke moin la repri. Voilà, sé tout sa. Moin la grandi avèk èm anou. Moin la ariv avèk èm anou, moin lavé 14 an. Zordi, moin la pa ont di, moin néna 46 an. Ah oui ? É voilà, donk, la pri du tan, mé moin lé fièr zordi de reprann sé shanson-la. É apré, par la suit, nou nora ankor d'ot tit ke nou va ékrir, ke Denis va ékrir é ke, voilà. Ke ou va intèrprété avèk plézir. Voilà. Demoun i doi di, si Dieu le veut, merci. 46 an, la di, pa vré sa. Sé sa, mi jur, moin, mé sé sa, mi fé, hein, lé vré ? Non, pa posib sa. Ouais. Alors, voilà, mi asim. Il nous reste 2 minutes. Kèl vé nou pé souété a le group Èm Anou, kèl vé ke zot i, justement, kèl vé zot i pé souété aux téléspectateurs, justement, et de retrouver azot sur scène aussi ? Ben, moin, mi souèt anou déza. La di, fo pans a soi avan. Oui. Oui, toujours. On n'est jamais mieux servi que par soi-même à la base. Non, mi souèt anou, a Èm Anou, de fèr bokou de sèn lané proshèn, parske nou néna dé mizisien, mi èspèr ke lé minisipalité, lé zorganizatèr de spèktak va donn anou kan mèm sèt shans de pouvoir ofrir o piblik in spèktak de Èm Anou d'une heure au moins. Té, franchement, mi èspèr osi. Sé tout sak mi souèt azot vréman, parske sak zot i donn avèk zénérozité la, té, lé pa posib i lès pa sa pasé, non. É nou remèrsi franchement le piblik ke lé la dopi le débu, ke lé vré é ki soutien anou pou de vré. É sé pou sa ke nou lé la, parske ou koné, dan la vi mizikal, néna bokou de haut é de bas. É sé vréman le piblik, lamour dé jan pou lé tèks, pou la mizik, ke i fé ke nou la ankor anvi de kontinié. Sé sa. Alé, mi lès aou di ankor in mo. É moin, mi souèt tout demoun de bone fèt de fin d'ané, bien sir. É nout piblik, mi èspèr ke va kontinié suiv anou é ma pran dout ladsi. É nou remèrsi Télé Kréol, bien sir, Dani é Jenny, voilà. Épi tout banna koté Saint-Paul laba, tout lé machin de Télé Kréol, koi, voilà. Tout lékip, voilà. Nos meilleurs vœux, nou koné. Atann, ma koup aou. É noubli pa mésyé Thierry Araye, ke lé... Oui, ke la toujour soutenu anou, bien sir. É tout, ben, nou remèrsi kan mèm tout lé zot radio parske i èd anou énorméman. É mi voulé dir in afèr, ou la koup amoin. Non, voilà. Ou la oublié, non ? Pou sé fèt-la, néna in ta d'moun, an fin de kont, i travèrs kan mèm dé moman difisil. Oui. Défoi, lé fasil pou nou de dir, ben non, i fo gard éspoir, mé i fo vréman. Parske mèm nou, la, nou koz, nou ri, in. Mé lé pa tou lé zour fasil dan la vi privé. Néna plin de shoz, néna in poi, néna in ta zafèr si nout do. Mé i fo nou regard an avan. nou éséy de surmonté lé zéprèv ke, voilà, ke la vi i mèt devan nou. Apré, bin, na dé jan, voilà, malérèzman, lé pa évidan tou lé zour. Lé pa évidan de surmonté, mé nou konpran é nou konpati vréman. Oui, voilà, sé sa. Sur ces mots de Ghislaine, d'ailleurs, nou klotir lémision. An tou ka, mèrsi azot d'èt venu. Donc, dernière émission de l'année 2024. Très content en tout cas pour ce soir. On doit rendre l'antenne. Merci François en tout cas. Et très, très bonne année azot. Merci, de mèm zot dé. Franchement, ma fé de très belles rencontres ce soir. Moi aussi. À bientôt. Merci. Merci pour votre complicité. Allez, à bientôt. Bonne soirée, à bientôt. Bonne soirée tout le monde. Ciao, bye bye. Au revoir.